Hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe geutanyoe di Simpang Lhèe nyoe tapeugöt dakwah. Nyoe tanyoe mandum nyang trok malam nyoe peue tujuan? Jak deungö dakwah. Watèe trok tajak deungö dakwah nyan peue tujuan? Watèe tajak bak dakwah peue tujuan? Tajak tueng ileumèe. Sigohlom tatueng ileumèe, lôn peugah cara tueng ileumèe deh. Ureueng nyang troh nyang tueng ileumèe nyoe na lhèe boh tipe manusia. Lhèe macam sifeuet manusia cara tueng ileumèe. Aci tadeungö na roh tanyoe lam kawan. Nyang peurtama, manusia nyoe na sifeuet. Bahasa ureueng beuet sifeuet. Bahasa geutanyoe tipe. Na tipe manusia nyang peurtama, manusia nyoe lagèe sifeuet tanoh atau tipe tanoh. Nyang keudua, manusia nyoe na lagèe gapeuh. Nyang keulhèe, manusia nyoe na lagèe ôn leubue. Nyan hana jeuet lawan. Idupang nyang paling. Nyang peurtama, manusia lagèe sifeuet tanoh. Nyang keudua, lagèe gapeuh. Nyang keulhèe, manusia nyoe lagèe ôn leubue. Tanoh sigoe itôh ujeuen. Meusi malam nyoe hana ujeuen-ujeuen kan, meusi teukeudi ujeuen. Na reuncana meudoa beu itôh ujeuen? Geupeugah lé ureueng di Simpang Lhèe, tapeuduek dakwah, sabé ujeuen teungku. Kiban ujeuen, gohlom ujeuen ka neuseudia payong. Nyoe doa bilhal. Masôk doa cit lagèe Nabi Nuh peugöt kapai ateueh gunong na. Gohlom troh banjir, ka peugöt kapai ateueh gunong. Dudoe meubanjir teuk lam gunong-gunong. Nyoe tanyoe lagèe nyan. Gohlom ujeuen ka seudia payong. Ha, memang lagèe ureueng tuha awai peugah, seudia payong sebelum hujan. Cit takalon tanoh sigoe itôh ujeuen. Watèe itôh ujeuen, sab itôh ujeuen mugreb, ipiôh suboh. Óh lheueh jipiôh bèk itôh lé. Sithon bèk itôh lé. Nan deungö lé. Bèk karu, bèk karu. Ya, bèk karu. Ah, na miet bèk karu, aku nak peurunoe ma keudah. Ah, ka. Ujeuen sigoe itôh, sampoe suboh ipiôh bèk itôh-tôh lé sithon. Sithon hana itôh ujeuen neukalon tanoh, teuh takueh mantong ie dalam. Maka na mon hana tho sithon. Na bak kayèe udép sithon hana ujeuen. Bak u hana ujeuen sithon udép. Bak kurma di Arab sithon hana ujeuen udép. Pakon udép? Lam tanoh mantong na ie. Meunyoe meunan daya peunyimpanan tanoh rayeuk. Na ureueng lagèe nyan, sigoe tabi naseuhat sithon itheun. Na ureueng kadang-kadang, keu geupeugah, "Teungku, ka lheueh neujak gampông kamoe jameun." Pajan? Awai uroe jih, Teungku, yoh gohlom covid. Pat gampông neuh i pulan. Pane nyoe, nyoe Teungku nyang Teungku peugah pulan, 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 uroe jih ilôn that ingat, ku geupeugah. Berarti gobnyan istilah ureueng aneuk miet muda meu'en HP, rayeuk RAM. Rayeuk RAM, rayeuk peunyimpanan. Berarti gobnyan sifeuet lagèe tanoh. Nyang keudua, na manusia lagèe gapeuh. Tacok gapeuh tatiek lam ie bulut. Óh lheueh bulut tapeuteungoh gapeuh nyan. Hana keunong uroe, keunong angén, sijeuem ka tho gapeuh. Meunyoe meunan manusia malam nyoe na model nyan. Watèe lheueh tadakwah malam nyoe, 'et dua uroe tinggai mantong. Lheueh nyan ka tuwoe gohlom. Lagèe gapeuh bagaih tho. Nyang keulhèe nyang leubeh parah manusia nyoe lagèe ôn leubue. Ôn leubue simalam beungoh itôh ujeuen. Mugreb jimubuet, suboh ipiôh. 5 minèt ipiôh ujeuen, tajak jeungeuk bak ôn leubue meusaboh tijoh hana tinggai ie. Rupanya na ureueng malam nyoe lagèe nyan. Tadakwah sampoe poh 12, poh 1 malam, meukuboh-kuboh, ya bah, abot labeh pintoe rot geuteubiet, ideh lagèe puta geupeugah, "Hom, sikrek tandingan." Nyoe gobnyan lagèe ôn Leubue. Maka karena lhèe macam tipe manusia, udép ureueng lam donya nyoe lhèe macam. Na ureueng lam donya nyoe nyang peurtama geuboh nan saleh. Puta? Saleh. Nyang keudua salah. Nyang keulhèe saluh. Saleh, salah, saluh. Ureueng nyang saleh, ureueng nyang tu'oh manfaatkan waktu. Allah Taala geubri watèe keu geutanyoe siuroe simalam 24 jeuem. 24 jeuem tabagi lhèe. Nan deungoe lé. Bèk karu. Nyoe, sumik meukarat baju apui nyang sép ibu. Ilôn pih ilôn musu lé. Ka? Allah Taala geubri watèe siuroe simalam 24 jeuem. Ureueng nyang saleh, 24 geubagi lhèe. Meunyoe 24 bagi lhèe padum? Lapan. Ureueng saleh 8 jeuem udép, 8 tambah 8, 16. 16 tambah 8, 24. Meunyoe na ureueng saleh 8 jeuem udép. Kiban cara 8 jeuem udép ureueng saleh, aci deungoe. 8 jeuem geuibadat. 8 jeuem geuhareukat. 8 jeuem geuistirahat. Dalam watèe istirahat nyan ureueng saleh geuteumeung karang kitab. Geupeugah kitab keu geutanyoe, nyan ureueng saleh, 8 jeuem geuibadat. Itanyoe uroe nyoe na 8 jeuem ibadat? Pat tagoe. Seumayang siuroe simalam limong boh watèe. Paleng normal taseumayang 6 menit saboh watèe. 6 menit, nyan seumayang standar. Hana si seumayang kilat. Na ureueng seumayang kilat hana troh nyan, 3 menit teungoh ka lheueh nyan. 6 menit saboh seumayang. Meunyoe limong boh watèe, 6 kali 5, 30. Meunyoe meunan, itanyoe uroe nyoe meunyoe na taseumayang limong boh watèe, 30 menit sagai keu Tuhan. Meunyoe 30 menit, siteungoh jeuem keu Tuhan. Seudangkan geuyue ibadat 8 jeuem, ureueng saleh 8 jeuem geuibadat. Meunyoe meunan 7 jeuem siteungoh teuk ho taba watèe. Teunyata tanyoe 7 jeuem siteungoh ka tapeuplueng bak hareukat. Geuyue hareukat 8 jeuem. Itanyoe watèe-watèe ibadat tapeuplueng bak hareukat. Seudangkan hareukat 8 jeuem tatamah 7 jeuem siteungoh, 15 jeuem siteungoh ka keu hareukat. Geuyue istirahat 8 jeuem. Na taistirahat 8 jeuem? Tanyoe na taistirahat 8 jeuem? Pat takue. Itanyoe watèe-watèe istirahat ka jeuet keu hareukat. Di gampông lôn ureueng watèe musém mujak u blang, nyan moto meu-u lheueh mugreb itheun lam blang. Suboh hana ipiôh. Meunyoe meunan ureueng supir moto meu-u hana geuéh malam. Hana watèe istirahat. Uroe nyoe ka iteubiet moto keumeukoh. Ikeumeukoh malam-malam. Ipeudeb lampu malam ikeumeukoh. Hana geuéh cit gobnyan malam. Nyoe tapreh dua uroe teuk ureueng seumula malam-malam. Pakèk senter bak ulèe. Tatanyong pakon hana neuéh, han teungeut teungku. Tabuka media uroe nyoe. Tataeu bak-bak TikTok. Poh 4 malam ureueng hana geuéh dum. Siteungoh 5 ureueng inong mantong geupake ngon lakoe gob. Mantong geumeudawa ngon lakoe gob. Mantong geukheun bak lakoe gob, "Neuék laju, neuék laju, meuhana kupeutreun, meuhana kupeutreun." Geuyue ék lakoe gob, lakoe droe di rumoh ka geutroe yue. Meunyoe meunan gobnyan pih hana geuék. Tabeudôh malam nyoe tateubiet tajak u Panton Labu. Bèk karu nyan, bèk karu nyan. Hai, bèk karu. Nyoe hinoe talu ulôn malam. Tabeudôh tajak u Langsa. Tabeudôh tajak u Lhokseumawe. Takalon keudè na ituléh bak keudè, keudè siang malam. Siang malam. Malam ka jeuet keu siang, nyang siang ka jeuet keu malam. Hana pat lé uroe malam nyan. Inan lam keudè nyan hana geuteubiet-teubiet. Seumayang jamaah hana rôh gobnyan. Bak beuet pih hana geujak gobnyan. Ureueng sakét pih hantom geujak saweue. Ureueng meulinggai kadang-kadang hana geuteupeue geujak. Pajan barô geujak, meulinggai droe. Satu. Ka? Meunyoe meunan, alom. Meunyoe meunan, tanyoe uroe nyoe ci neukalon, Uroe ka jeuet keu malam, malam ka jeuet keu uroe, han meuteumeung lé istirahat. Han meuteumeung lé ibadat. Ka lalée ngon hareukat. Maka ureuëng saleh ci neukalon. Hai. Abi Jafar di Luhuk Nibong. Abu di Lueng Angén. Abi almarhum Abu Abdul Somad jameun. Abu Panton. Abu Paya Pasi. Na tom neukalon ureuëng nyang gadôh geuhareukat? Hana. Peubuet ureuëng saleh nyan. Peubuet ureuëng saleh nyan buet gobnyan seumeubeuet ngon seumayang. Piôh seumayang geuseumeubeuet. Piôh seumeubeuet geuseumayang. Geupiôh seumayang ka lheueh geuseumeubeuet lom. Meunyoe na geupiôh siat geupajoh bu. I gobnyan siat geupajoh bu. I tanyoe siat pajoh bu. Ya kan? Ureuëng saleh nyan siat geuéh, i tanyoe siat-at taéh. Nyan, ureuëng saleh-saleh siat geuéh. Ka dedek hong lom. Udah leungkap di simpang lhèe dumpeue na. Sekali peugah meunoe, rumoh sikula mulai SMP, trok bak MIN, trok bak TK, dumpeue na, trok bak dedek hong na. Memang luar biasa simpang lhèe. Buka, aci neukalon. Hai, Abu Paya Pasi nan turi. 2014 lôn tuan jak u Tanoh Suci meusigoe ngon Abu Paya Pasi, meusapat lôn tuan ngon Abu Paya Pasi. Watèe lôn tuan di Arafah, kamoe di Mina, meusapat ngon Abu Paya Pasi. Rupanya teungoh peugah-peugah haba, lôn tika, geuduek saboh tika ngon Abu Paya Pasi. Teungoh peugah-peugah haba Abu Paya Pasi geukheun bak lôn watèe nyan, "Lôn éh siat." Kheun Abu, "Lôn éh siat." Gèt Abu, geucok tah. Dalam tah nyan na ija-ija ihram kan? Ija. Geucok tah meugeuéh teuk ateueh tah. Plak geupeureubah droe Abu. Ban geupeureubah droe hai mi meutuwah meugroe-groe teungeut. Ban geupeureubah droe laju teungeut Abu meugroe-groe, lôn kalon ateueh muka Abu, ya Allah, cukôp mangat teungeut Abu. Lôn pike treb geuéh. Rupanya hana, siat sagai. Hana trok meu-10 minét, bruh geubeudôh Abu. Ban geubeudôh geujak tui seumayang, geujak seumayang laju Abu. Nyan ban Abu. 10 minét hana trok geuéh. Leupah Abu meulôn éh di lôn. Lôn neuk tée lagée Abu, rupanya hék lôn pét-pét mata item teungeut, geutak treb i loading han sép pakai. Blak teungeut, watée teungeut meugroe-groe, teungeut igulong tika-tika hana jaga Abu. Nyan neukalon, meunyoe meunan ureuëng saleh, ureuëng nyang tuoh manfaatkan, Allah geubri watée keu geutanyoe siuroe simalam 24 jeuem, nyang beurangkatoh jeuem lagée nyan. Tabloe jeuem murah ngon jeuem meuhai sadum watée dalam. Tabloe jeuem 70 ribée poh 12, ilingkeue poh 12 teutap poh 1. Tabloe jeuem 70 juta lewat poh 12 teutap poh 1. Sadum watée nyoe jeuem sagai meuhai. Teuma meunyoe keu watée sadum bak ijak ladum beda. Leubeh ceupat ijak jeuem ureuëng meugasien kadang ata jeuem ureuëng kaya. Di ureuëng kaya inoe hat barô keuneuk siteungoh 11, ureuëng gasien na nyang ka poh 4 malam. Tatanyong peue jeuet ka poh 4 droeneuh, jeuem maté malam barô hana boh baterai. Meunyoe meunan sadum jeuem geubri lé Allah watée sadum, tapi nyang tuoh manfaatkan watée. Maka watée nyang geubri lé Allah nyan tatuoh pakai. Geutanyoe deungoe, peue nyang geubri lé Allah hana gratis. Hai, na nyang gratis geubri keu geutanyoe lé Allah? Hana. Pakon hana gratis? Mandum geuhisab lé Allah, mandum geutanyong. Geubri aneuëk lé Allah Taala, nyoe gratis? Hana. Aneuëk geutanyong lé Tuhan, na kajok bak agama? Na kapeurintah aneuëk bak buet gét, maka aneuëk nyan geutanyong bak tanyoe. Meunyoe meunan aneuëk hana gratis. Droeneuh ureuëng inong geubri keu kamoe agam, jeuet keu peurumoh kamoe, nyoe gratis? Pane gratis, momong blah mayam beuh, peue gratis? Na nyang idrop lé awaknyan iseumanoe bak kulah ngon sabon cap sampan, teududoe peunikah jeulamé ba cit na 200 ribée péng dalam, maka hana gratis cit kan? Meunyoe meunan peurumoh-peurumoh pih geutanyong lé Allah. Allah geubri harta keu geutanyoe, harta geutanyong lé Allah. Ho kaba harta nyan pane? Meunyoe meunan harta pih hana gratis. Allah geubri watée keu geutanyoe, nyoe watée nyoe hana gratis. Maka Allah bersumpah dengan watée. Wal laili, demi waktu malam. Wad duha, demi waktu pagi. Allah geumeusumpah. Tapi nyang umum sumpah Allah. Wal asri, demi masa, demi masa, demi jam, demi jam, demi waktu, demi waktu, demi menit, demi menit, demi detik, demi detik nyan Allah bersumpah. Wal asri, innal insana lafi khusrin. Sesungguhnya manusia dalam keadaan, Allah ngon watée geumeusumpah. Meunyoe meunan meuseumeunét geutanyoe hana ya laba geuh. Na deungoe lé? Wahé karu that-that lom. Nyoe talu tu dakwah nyoe talu. Mangat dakwah di Palestina nyoe lagée. Idéh di teungoh muprang ngon Israel, di teungoh deungoe dakwah idéh wana prang deungoe karu geuh. Nyang ho keuneuk jak lom ureuëng. Nyang gura nyang trok-trok laju, nyang ka trok ka geujak woe lom. Buka. Aci deungoe. Meunyoe meunan Allah meusumpah ngon watée, tanyoe hana tu'oh pakai watée. Hai. Ureuëng inong ngon ureuëng agam soe leubeh luwah watée? Apa lom lom? Oh, taba aneuk miet. Nampak dah itu. Ka trek keudeh ingat lom keudeh. Lalu ulôn. Kai meudawa. Latu-latu ulôn bak jaroe. Bèk kamoe nyan aneuk meutuah. Takèk meudoa sigoe, tak lé geudong lé Allah. Kujra, kujra. Neubeuet jaroe mandum. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubri ya Allah ngon beureukat buleuen Ramadhan, ubena aneuk miet nyoe ya Allah nyang karu nyoe beuteungeut keu mandum. Buka. Hai, ureueng inong ngon ureueng agam soe luwah watèe? Ha? Pane na kheun sadu. Ya kan? Hai kali tapeugah siuroe simalam 24. Meunyoe meunan ureueng inong ngon ureueng agam sadu watèe, teutap laju keu sadu meudalam. Tapi meunoe bèk salah. Watèe sadu meunyoe keuhi luwah, luwah that watèe tanyoe inong jinoe. Pakon? Saban lagèe tanyoe meunoe. Neupeugöt kama lam rumoh 3 mètè siteungoh kali 4. Ka. 3 mètè siteungoh kali 4 kama rumoh. Neupeuduek di teumpat éh saboh. Leumari saboh. Alèh nyan keunan bak kaca lô-lô droe nyang putai kheun toilet. Ah, oh, toilet, toilet. Toilet jujur. Ka. Ah, tabloe kaca toilet saboh. Oh, toilet hai tapi. Ka. Ah, pokok jih kaca lô-lô droe. Ah, neupeuduek teumpat éh blah rat noe. Alèh nyan leumari sinoe. Nyoe tu agak bak kaca lô droe tanyoe. Ka. Na meupeuet buleuen lagèe nyan, aci neutuka. Neutuka, neucok leumari, neupeuduek bak teumpat éh nyan. Neucok teumpat éh, neupinah keudéh. Neugeusé teuk kaca lhôh droe keunoe, na meuhi luwah kama. Meuhi. Nyan takheun nyan meunoe sampah barokon taseumayang lalu kiek leumari keunan, ya. Meuhi luwah. Lôn tanyong kama na rayeuk keudroe? Hana, kama teutap biasa 3 mètè siteungoh kali 4. Man hi luwah, ya. Ya, meunan. Jadi, ureueng inong ngon ureueng agam watèe sadum, tapi hi luwah droe ureueng inong. Pakon kamoe agam meuhi seumpet that watèe? Kamoe agam sibok ngon mita raseuki. Sibok ureueng agam bak buet brat hinan meusapat kamoe agam. Bak mita raseuki maka na resiko. Rayeuk raseuki, rayeuk resi-, aci neukalon bak nyang meuresiko rayeuk. Hai. Dubna luwah blang di simpang lhèe nyoe. Kok luwah blang taloe jalan troh u langkahan blang mandum-mandum. Na tom neu-eu ureueng inong tulak moto meu-eu. Hai. Dubna luwah sawét lawét nyoe, na tom neukalon ureueng inong gulam boh sawét? Hana. Hana geuh brat-brat buet kamoe agam. Dubna luwah ureueng pula u dum, na tom neukalon ureueng inong ék u? Ha. Luwah that laôt Tuhan, meuribèe ureueng lam laôt, na ureueng inong jeuet keu pawang? Hana. Cukôp jai moto bak jalan, Meuribèe moto bak jalan, bak tanyoe ilèe bèk tapeugah u Jakarta, u Medan. Na tom ureueng inong jeuet keu supir? Hana, langka, kecuali moto pribadi, kan? Supir moto sewa na tom ureueng inong? Hana. Meunyoe meunan bak nyang rayeuk resiko, hinan kamoe agam. Tapi ci neukalon teuh. Ci neukalon ureueng inong. Malam nyoe bak dakwah, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak dayah soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Ho-ho nyang taeu mandum ramé ureueng inong. Lam peunjara soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ah, di cika kamoe laju. Ban tapeuriksa lam peunjara, droeneuh pakon, Pak? Lôn korupsi, Teungku. Peue jeuet neukorupsi? Aga banyan mak aneuk miet ilakèe moto barô, padahai uroe nyan, Teungku, nyoe ka yue bloe Alphard. Barokon cit ngon Al-Fatihah, tapi bak lheueh lôn bloe nyan hana trép, ka itamong KPK, peue kheun KPK, ka iramah lôn, Teungku. Tatanyong sidroe teuk, droeneuh pakon keunoe? Ilôn meukat sabé, Teungku. Man peue jeuet meukat sabé? Mak aneuk miet lagèe abang nyan, Teungku, ilakèe HP nyang na gamba boh apul di likot, iPhone. Padahai ureueng jih ka lheueh bloe awai han itong, ipeugah hana lagak, kon boh apul, boh tutui ipeugah. Bak bloe iPhone nyan, Teungku, ka keuh lôn meukat sabé. Droeneuh pakon? Ilôn tuan lôn cue sawét, Teungku. Pakon neucue sawét? Mak aneuk miet ka ilakèe gleueng barô. Meunyoe meunan bak nyang rayeuk resiko, hinan kamoe agam. Ureueng inong na buet neukalon ureueng inong. Uroe nyoe meunyoe taeu uroe nyoe mudah that udép ureueng inong ka. Jameun kan, nyoe lôn ceurita jameun leubeh. Ha, teuk masalah puasa poh 12 tapeugah. Ka? Aci neueu jameun tanyoe inong, sibok tanyoe inong jameun, nyoe sibok that ureueng inong awai. Ureueng inong awai, 4.30 jameun ka geubeudôh. 4.30, meunyoe puasa poh 3 malam ka beudôh tagun sawo. Itanyoe jameun adak kon tagun sawo, 4.30 ka tabeudôh jameun. Beudôh keureutak-keureutuk, keureutak-keureutuk laju i rumoh, ahli nyan magun. Ban tajak bak dapu, Teungku. Meunyoe jinoe ban tajak bak dapu, ban taweng kompor, tum, bum, hu apui. Nya, meunyoe jameun tum, nyan triang teungoh tawiet. Ha, wiet triang jameun pudeb apui, dapu éh keuieng manyang. Nyoe awai roh jih mantong mak-mak geutanyoe. Nyan bak pudeb apui siteungoh jeuem hana udeb. Kayèe-kayèe bulut tukoe u bali toh ujeuen. Tapudeb inan minyeuk gah kabeh siteungoh kaca hana udeb. Plastik tateut pih hana udeb. Teududoe hana tatu'oh meupudeb apui, tatreun uyueb nyang na silop ayah hai. Silop lakoe, teusilop tualu takoh sikhan bak sikhan, teut dudoe udeb. Mangkana apui bacut, nyang apui nyan tameudeb-udeb, puhu apui. Dan pruh teuk. Bak tapruh nyan. Nyan keuh nyan buet tiep-tiep uroe ureueng inong awai. Teungoh geupruh nyan angén pih dua ho teubiet. Rot ateueh pih teubiet, rot yub pih crat cret, crat cret, crat cret. Nyang keujeuet jameun teudaeu ureueng inong jareueng lagak-lagak awai. Teudaeu babah tincu meunan. Nyang bèk tapeuriksa rot yub kadang cit ka teusuet. Jameun hék. Nan deungoe lé. Payah teuceurita nyoe lé, mahang keumahang. Ka. Meunyoe meunan cit neukalon jameun awai uroe jih. Ya, peuduek kupi tagun bu jameun kôb hék, kôb jula ka. Watèe ka iteubiet mata uroe, cok ija peusapat jak rah. Ya, pasoe layan peuplueng bak meulasah. Bak meulasah jameun na pumpa meunoe, na teuingat nyoe pumpa kocok? Ha, geujubrong, geujubrong. Inan meuhintu-hintu lagèe ureueng jeuet teubèe. Itanyoe nyang di simpang lhèe keunoe bak binéh krueng nyan, binéh halu keunan. Peuduek ija rah bruh, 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 keunong luweue li lakoe teuh. I lakoe keureuja bengkel. I luweue li nyan teudagroh teusuet gukèe-gukèe. I luweue li meutuwah nyan pih han gleh-gleh. Meunyoe tatiek lam kulam kot, maté kot pih nyan. Rupanya ka tacok puam tapéh bak binéh keu alu na bapeuen puam, puam, puam. Trok bak rok dalam nyan, boh sabon péh. Teungoh tapéh nyan ka ipo rok dalam lam krueng keudeh. Rupanya dudoe, "Ya Allah, rok dalam barô, ya Allah, paki." Ka tagrob geutanyoe tacok rok. Bak tapeuseulamat rok, ka hana seulamat ureueng po rok. Jadi, rok ka meusangkot inan geutiek geuh nyan, kai ho watèe lôn limong keudeh. Nyan meunan, jameun hék. Ahli nyan lheueh taseumurah poh 12.30, poh 12 kadang barô lheueh. Puwoe cok adèe ija. Pat tadèe bak pageue droe. Nyang hana pageue talhat bak pageue gob. Nyang toe ngon meuseujid ngon meulasah bak pageue meulasah lom. Inan ju meulhat-lhat mandum. Nyang habéh gura tu bak rot dalam inan geulhat. Na iluwa kolor lom. Iluwa kolor rata lam peunuwoe jameun. Ubé raya ka iluwa nyan. Jeuet peugah keulayang aneuk miet. Teuta ruhueng lhèe boh. Wiyuneun, wiyuneun na ruhueng bak teungoh pih na. Ingat, sang nyoe bajèe dalam, kon rot dalam. Lhat bak pageue meulasah. Teuijak ureueng jipike peue ata Teungku Imum, peue ata Teungku Bileue, rupanya ata ureueng sagoe meulasah keunan geujak lhat. Poh 12.30 barô lheueh tahadé ijak. Alèh nyan ka tamagun lom jameun. Ci neueu tanyoe jameun kok hék, magun lom. Nyan ban tamagun jula lom nyoe ka laén menu han saban ngon bunoe beungoh. Nyoe ka kuah leumak teuma. Ka péh asam. Tapéh asam jameun ngon batèe mupéh, mantong manual gohlom metik. Péh asam. Teukeunong campli kléng lagèe tapéh situ han céh-céh. Payah tandram ngon ie su'uem ilèe barô céh. Teukeunong kunyét lagèe tapéh silop tualong pleue-pleue. Teukeunong boh tomat han tatu'oh meupeugöt pih. Teuh brat tasintop ipoh laén. Teududoe payah tacok boh tomat tapeuduek taték-ték. Ha, barô takheun ho ka lheueh jak lom. Asam teuh tapéh jak ukeue mandum. Teududoe takheun bak asam atra u likot, han jih atra. Payah takuet ngon jaroe pak lé u likot, tapi asam nyan teuh tapéh ukeue lé lom ija. Hana igoe atra. Teududoe takuet asam pam lam beulangong, ho ka lheueh jak lom. Ingat keu Allah, ya Allah, ya Tuhanku, ka hana santan. Ka tapuli u lom. Teuh tapuli u, lheueh tapuli u, ka taku u, taduek ateueh geulungku, teuh meujungkat-jungkat lagèe awak Arab di unta. Jameun. Teuh dudoe teuramah santan, ukèe teuh ka abéh teusuet mandum. Teuh ta ukèe buet tajak u blang lom. Nyoe ukèe ka abéh itam, na nyang ka teusuet ukèe. Ya Allah, ya Rabbi, teuh ta eu boh lungku ukèe ka lagèe asam sunti. Teuh dudoe ka taramah santan. Ie bak jaroe nyang santan nyang teungoh geuramah. Teungoh geuramah geupeuek lé keureumeuk keudéh u luwa. Rupanya teungoh geuramah-ramah nyan ka gatai ulèe. Teuh gatai ulèe roh mubeut meunoe santan-santan bak jaroe, rang ikheun santan rang seuntèe. Ikeudéh lam beulangong ija. Mangkiban aneuk pinah ka hana mungken. Beudôh lakoe pajoh lé lakoe. Teuh geukheun lé lakoe, peurumoh lôn meunyoe magun payah li singkèe. Kiban han tali singkèe ka lheueh tajép. Meunyoe taingat nyan, han tapajoh sapeue pih na. Teuh jaroe, ya Allah, bangkung, nang kudé buta lom. Jameun hék that geutanyoe inong. Ya, neukalon. Abéh nyan ka tapeuduek ie ka lakèe kupi lakoe teuh. Meunyoe meunan sabé-sabé lam sibok jameun. Uroe nyoe na lom? Hana lé. Ukoe mangat ka ureueng inong uroe nyoe. Ban geujak bak kompor, ban geuwéng thum bum bu apui. Alèh nyan geumagun uroe nyoe péh asam ka na blender. Tinggai cok culok lam blender, tinggai kheun bak blender. Meunyoe hana. Apa doyong? Satu. Bak cara ada beugak mah. Lhèe macam tu. Ka? Jinoe ka lheueh tapasoe lam blender. Ka jeuet meunan ju tadi. Ban tapasoe lam blender, takheun bak blender. Nyang meunyoe hana céh, kupucéh kah. Nyo kan? Mangat that. Peuduek bu jameun lhèe goe siuroe tapeuduek bu. Uroe nyoe sigoe peuduek lhèe uroe. Pajoh-pajoh mantong. Tinggai lheueh tarah breueh culok lam yong ma, peugah bak yong ma, nyoe ka tagun beuseb keu yong yah keuh. Nyang peusu'um ie ka na dispenser, nyang péh ka na blender, nyang tagun bu ka na yong ma, nyang pot angén ka na kipah angén. Mangat that, seumeurah uroe nyoe peusapat ija tiek lam mesin cuci, geureubang-geureubum jih inan tanyoe nyang teupeue pih tinggai khém-khém. Puta tugaih tanyoe inong uroe nyoe. Tugaih tanyoe inong puta. Hana sapeue pih meunyoe lakoe teuh na péng tinggai taduek-duek taboh-boh gincu keudroe teuh. Ha? Boh gincu sugoe lé ôk tanyoe. Ha, pudek lé TikTok joget-joget keudroe na. Teumeunak, teumeunak meunyoe na leubeh bacut. Ha, beuleukui ya teumeunak. Ya, teumeunak, teumeunak, teunak lakoe gob, teunak inong gob, peue nyang meurumpok, ya, keu nyang tugaih tanyoe. Ya, ci tanyong teuh bak tanyoe uroe nyoe, watèe nyang cukôp luwah keu ureueng inong awai. Ci tanyong bak droe maséng-maséng, ci jaweueb. Nyang umu 30 malam nyoe, nyang umu 40, nyang umu 50. Aci tanyong, na tamat Quran 10 thon sigoe? 10 thon. Igob na nyang 3 minggu sigoe tamai Quran. Ureueng laén na nyang sibuleuen sigoe tamai Quran. Na nyang sithon sigoe tamai Quran. Itanyoe bèk sithon, 10 thon sigoe mantong. Meunyoe na umu 50, limong goe tamai Quran. Na tamai Quran nyoe dub na? Jaweueb keudroe. Beutôi lôn ri na? Na, Teungku. Kiban cara tamat? Lôn mat hinoe, lôn pinah keudeh. Meunyoe meunan ci neukalon teuboh watèe, maka ureueng nyang saleh, ureueng nyang tu'oh pakèk watèe. Saboh. Nyang keudua, na ureueng salah. Nyoe na teuingat awai taceurita bunoe. Ureueng saleh, ureueng salah, ureueng saluh. Ureueng nyang salah, nan tutoe ureueng salah. Tinggai seumayang salah meuhan? Salah. Tinggai seumayang salah, tapi beuneuteupeu tinggai seumayang kon punca salah. Nyoe gawat abang nyoe. Nyoe na teungku nyang ka meupikiran, nyang ka meuramah dan teungku nyang buat. Ci deungoe lé babit. Tinggai puasa dosa rayeuk. Tapi beuneuteupeu tinggai puasa kon punca salah. Buka aurat dosa rayeuk, tapi buka aurat kon punca salah. Meukat sabu-sabu salah, tapi kon punca salah. Meu'en chip salah, tapi kon punca salah. Nan teupat punca salah. Hai, punca dasar salah nan teupat. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa, nyan keuh bak tinggai beuet nyan hinan phon punca salah. Sidroe ureueng geuseumayang hana pre-pre, hana geubeuet, hanjeuet pakèk seumayang nyan. Maka hinan keuh, pakon imeukat sabu-sabu, hana ibeuet. Pakon imeu'en chip, hana ibeuet. Na ibeuet Teungku, hana beutôi ibeuet. Nyang keuh inan bak tinggai beuet nyan mandum punca salah. Nyang keujeuet hana peue bangga teuh aneuk teuh hana tinggai seumayang. Aneuk tanyoe seumayang hana tinggai-tinggai, tapi hana jak beuet, meuramah teuh. Nyang keujeuet ladôm na ureueng meunoe kan? Geupeuturi bak kamoe teungku-teungku nyang dakwah-dakwah nyoe kan? Di kamoe ka rata rumoh gob meujak. Jak pajoh khauri, tanyoe keunan rumoh nyang hana tupat lé keunan, tong salah. Ladôm inoe ka lawét nyoe. Teungoh takhauri ka ipoto, teungoh pajoh khauri ipoto, ilong kan bu-bu han meurasa. Teungoh tapajoh bu ipoto. Ipeugah bak tanyoe teungku bèk malèe-malèe, teungku ban teucok, jak oh bacut plang ipoto, beko-beko teumeunan teuh. Teungoh taha babah watèe nyan ipoto, ka ipeuék bak Facebook. Meunyan jan takue teungoh meuputéh keudeh, plang ipoto, ipeuék bak IG, ipeuék bak TikTok, ipike teungku meuputéh takue. Hana tu'oh beupeugöt, ladôm na ureueng inong, geukheun nyoe teungku putôh keuluwarga, sigoe hawa teungku dong keuluwarga jeuet. Tadong nyang ka ipoto, rupanya tudoh lewat aneuk dara geusaboh. Geupeuturi bak teungku, "Teungku, nyan sinyak lôn teungku." Umu 23 ka teungku, 2000 lahé teungku. Nyan teungku meutuwah cukôp lupi até lôn, cukôp seunang lôn nyan saboh teungku. Pakon? Iéh malam hai teungku hana isuet jilbab. Iéh ipakèk jilbab. Alah hai teungku meutuwah lôn peugah bak droeneuh seumayang teungku poh 4 kayém beudôh teungku seumayang tahajud. Ai lheueh nyan iduek teungku ibeuet Yasin malam. Ipreh seumayang sunat fajar teungku. Ai lheueh nyan seumayang suboh teungku. Lheueh suboh hana iéh lé hai teungku, oi seumayang duha. Ipuasa hai teungku meutuwah, cukôp jungot ipuasa. Igob Senin Hamèh ipuasa, jih Rabu Seulasa ipuasa. Pat ibeuet? Hana jak beuet teungku, tamat SMP uroe jih lôn jak jok laju keudeh bak kak, yue banda tamat SMA, i kuliah teungku. Hana jak u dayah, hana teungku. Oh, neujak lét ma neujak. Hanjeuet pakèk seumayang. Neupatéh mat. Neupatéh seumayang ureueng hana beuet hanjeuet pakèk. Lôn buktikan. Aci neukalon beuh. Aci neueu. Untuk meunyoe kon neupeugah droeneuh. Ka. Aci neueu seumayang tanyoe hana beuet hanjeuet pakèk. Hai. Watèe talop kitab Dari matan Takrib nyang peurtama, Syab, watèe taneuk beuet kitab rayeuk-rayeuk, peue bab peurtama meurumpok? Lam kitab peue bab meurumpok? Bab nyang peurtama peue bab? Babut taharah, peue taharah? Meusuci. 'Oh lheueh taharah barô salat, barô kitabus salat. Keupeue awai taharah meusuci? Rupanya teugantung seumayang bak, meunyoe hana beutôi meusuci, hana beutôi aci neu-eu. Itanyoe ié najih taturi, peue ié najih? Ié nyang rhot najih u dalam ié nyan, nyang ié nyan hana trok dua kulah, ié niet. Nyan tateupeue, tapi bak peubuet niet that ureueng nyang teupeue. Contoh, bèk karu nyan, bèk karu, hai, aduh. Ka iem juga dia nak. Kalau doa bunoe, pakan doa lôn hana itong. Ka, sini kalon. Hai mi. Tapiôh bak galon. Tapiôh bak bak meusuci. Lam rumoh geutanyoe. Nyan lam rumoh geutanyoe uroe nyoe ka rumoh raya na kama manoe di dalam, ka nyo? Lam kama manoe ka na kulah. Ladôm teungku cit tong, tong ubeuet nyan, bak peuduek ié di dalam. Nyan ié nyan hana trok dua kulah. Lam kama manoe udeb lampu, na cicak, na binatang maté. Ié sikhan di dalam kok niet ié, meurot ék cicak u dalam. Nyan watèe rhot ék cicak lam ié nyan, ié nyan peue ié? Ié najis. Tapi tanyoe na eu-eu tanyoe? Hana. Meunan tamong lam kama manoe siap, lheueh toh ék laju crông laju adak ié dua neuk, padahai ié dalam ka itam keudéh. Crông laju rhah ék. Nyan ngon ié najih tarhah na najih. Ék suci? Daripada tarhah ngon ié nyan leubeh göt tacok gayông tatoh ié lam gayông. Neutoh ju ié buleue, lheueh nyan teuh habéh ék, neucok ié neurhah ék, saban hukôm. Ngon najih tarhah najih, ka saboh. Nyan gara-gara hana tatoh taharah. Nyoe lakèe meu'ah contoh keu kamoe tuha. Ureueng tuha-tuha nyoe kamoe agam ilèe, droeneuh inong hom teuh. Beudôh jak toh ié, lagèe contoh WC tanyoe kan, di dalam nyan na ureueng pat dong ureueng agam trok meupeuet. Seubeunarnya watèe tatoh ié ku, itanyoe watèe ka abéh ié nyan bak geutanyoe na sunat berdehem-dehem. Na doa berdehem-dehem. Geuyue geureuhem. Watèe ka abéh ié tageureuhem. Geuyue tran bacut. Maka na ureueng agam kadang-kadang teugeutôi sampai Tapike peue keuneuk meulinggai geuh lam WC. Rupanya ka nyang keu gobnyan nyang beutôi. Keupeue geuyue geureuhem-geureuhem ngon abéh teubiet ié. Ban ka abéh mandum ka lheueh tatran tageureuhem-geureuhem, barô tacok ié tarhah. Tapi teunyata geutanyoe na nyang model meunan ku. Geucré geutoh siap ipiôh geucok ié bram geurah. Au beuék ju luweue teungku dudoe rupanya kuk batuk. Cré iteubiet BO teuh. Nyan ngon iteubiet BO teuh nyan beudôh jak seumayang. Ék sah seumayang. Ka meuramah bak nyan. Meunyoe taceurita keu meusuci cukôp le teungku hana paih meusuci. Tanyoe inong kadang-kadang keu haba nyang geupuong kot di lakoe hana beutôi bak tapeusuci. Watèe hana beutôi bak tapeusuci, tatagun pajoh najih ramé-ramé. Watèe geupuwoe ata haleue bak pajoh ka ata hareuem. Hana geutu'oh cara kiban cara peusuci, leubeh-leubeh lawét nyoe ka na meusén cuci. Watèe keunong ié aneuk miet siap, geucok ija-ija geupeusapat ngon ija laén. Pasoe ié u dalam, ikapuk-kapuk ju keurôi, teududoe buka itreun ié keudeh, nyoe mantong najih, geutôb lom, geuboh ié lom, iputa-puta lom keurôi. Teududoe boh molto ya adèe teungku. Bèe wangi-wangi, tapi meunan seumayang ngon ija meunajih, ka meuramah. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, bak meusuci hana beutôi, han geutueng seumayang. Nyang keudua, beutôi meusuci hana beutôi tông aurat. Kok jai hana beutôi bak tông aurat. Nyang kamoe agam, nyoe lakèe meu'ah, ci neu-eu lakoe neuh, aneuk neuh nyang teumbon-teumbon bacut. Nyang teumbon, hana nyang pijot. Nyang teumbon, ladôm geuseumayang geutem. Bajèe-bajèe oblong geusôk, bajèe bulat takue. Bajèe nyan éh keuieng bajèe. Keunong iluweue-luweue li, gobnyan teumbon. Watèe geurukuk, Allahu Akbar. Ban geurukuk, bajèe meutarek u ateueh. Siap, ijak bajèe keunoe. Iluweue ya trép u likot. Punggong raya. Ka deuh keuieng lé phon. Geusujud, Allahu Akbar, geusujud. Nyang bajèe keudeh ju itreun bak ulèe. Iluweue punggong raya ka meutarek, keunong teuôt, siap, meutarek keudeh. Iluweue ijak u likot, bajèe ijak ukeue. Nyan lueng beko u langèt teuh. Abéh nyan meudoa beutôi. Ya Allah, tak khusyuk tak. Siapa pukul punggong u langèt pun khusyuk. Nya kan? Le keujadian nyan. Aci neu ureueng kamoe agam nyang tumbon-tumbon. Aneuk miet nyang rah-rah Honda mantong bak-bak dor sumir na tan peurati. Taiduek itikui syam, irah punggong Honda, punggong jih teuh. Teuba moto bak bengkel, iga nyang geupeugah punggong moto, di punggong droe geuh, ancô barang. Nyan teuta eu ini meutuang kamoe agam, meu. Teuta eu punggong lagèe puta langkahan. Irigasi ndang nyoe duek. Keunoe blang utoe cék. Keunoe blang bangwan. Dumpo-dumpo. Nyan jai lôn ka lôn eu meunan rab-rab muta teuh. Tingat lôn, ya Allah, ya Tuhanku. Itanyoe sigoe mantong taeu han ék taeu, paki peurumoh geuh ka muplôh thôn ék geu-eu. Nyang meusti takira tatanyong bak peurumoh geuh kiban droeneuh. Geuseuôt lé peurumoh, ilôn dukung nyoe jeuet tuka punggong nyan ka jameun udeb lam ié punggong. Lam seumayang pih mantong peuleumah punggong. Rupanya ka teuhah au, beutôi bak meusuci, hana beutôi bak tôb au. Nyan punca salah awak hana beuet. Beutôi bak tôb aurat, hana beutôi bak bacaan lam seumayang, nyan nyang meuramah lom. Aci neueu hana beutôi bak bacaan. Meusti tabaca Fatihah, untuk meunyoe kon tayong bak gurèe keulai. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Meunyoe beutôi tabaca. Meunyoe hana beutôi tabaca, meutuléh sad tabaca sin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ngon sin. Cilop kamus, makna siratal keupiting. Biung. Utai taboh makna ihdinas siratal mustaqim. Neutunyok keu kamoe, ya Allah, biang nyang teupat. Itu lé biang lam ié ma keu awak simpang lhèe. Nyang binéh panté hana meudoa meunan kah, ka meunan ka meudoa beuteupat. I kamoe mangat cikok watèe meujak-jak. Ngon itinak lé biang ka seb udeb. Meutuléh, "Qul huwallahu ahad." Qul. Lari kuwang teuh. Qul. Qaf bahasa Aceh. "Qul huwallahu ahad." Katakan Tuhan itu satu. Kaya? Tabeudôh tajak bak Samadiyah ko. Ibi bu, ibi i, ibi kupi, dumpeue, tabaca teuh Samadiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallah. Qul. Ngon ujong lidah takeunkan qul. Qul. Qul huwallahu ahad. Aci kalon bahasa Arab. Akala ya'kulu kul. Kul, makan bahasa Arab. Maka awak Arab taikheun bak tanyoe, "Tafadhal ya akhi, kul." Silakan wahai saudaraku, makan. Meunyoe roh bak Samadiyah nyan tabaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Teutabôh makna, "Makanlah Tuhan yang satu." Geu-eu lé malaikat, "Alah, hai limpap. Bu ibi, kupi ibi, Tuhan kayue pajoh jahiliyah paléh." Geuteunak cit lé malaikat nyan, awak yue pajoh Tuhan kiban han geuteunak, ka meuramah gara-gara han jeuet teuh Quran. Gara-gara hana tabeuet, taduek antara dua sujud lam seumayang, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Nyan meunyoe taboh makna cukup lagak. "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah. "Warhamni," neusayang keu lôn. "Wajburni," neutôb keusalahan lôn. "Warfa'ni," neuangkat deurajat lôn. "Warzuqni," neubri rezeki macam tu kan. Kok lagak makna. Tapi meunyoe salah tabaca, itanyoe meutuléh, "Rabbighfirli warhamni wajburni." Meutuléh wajbur, itanyoe tabaca meunoe, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Wadubur takheun. Aci kalon lam kitab peue makna dubur. Dubur kubul dan dubur. Kubul rot keue, dubur rot likot. Nah, nyang teupeue dubur? Bahasa Aceh jujur. Leubo. Dubur leubo makna. Meunyoe roh lam seumayang nyan takheun, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Rabbighfirli, neupeuamphon lôn, warhamni, neusayang keu lôn, ya Allah, waduburni, neubri leubo keu lôn saboh teuk. Tuhan na geutanyoe Tuhan leubo awai hana paih lé. Padang kaca-kaca seutrop ilok u dalam. Heh? Salah bak tabaca. Meunyoe meunan bèk bangga teuk aneuk ka seumayang tapi hana ijak beuet, bèk bangga lakoe neuh hana jak seumayang tapi hana geujak, hana peue bangga teuk peurumoh hana tinggai seumayang tapi hana i beuet. Meunyoe meunan punca salah hana beuet. Meunyoe meunan mulai malam nyoe geutanyoe Simpang Lhèe, ureueng gampông laén lagèe nyan cit talakèe bak Allah. Beuna beuet. Asai na beuet jak aju. Nyan, droeneuh nyang inong-inong beuna beuet. Na beuet ureueng inong Simpang Lhèe? Nyan, nyan, meunan. Hai Teungku, lôn hék that, Teungku, kujak u blang, Teungku, meutuwah hai. Blang pajan nyang na tajak. Sabe-sabe jak u blang ulôn tanyoe Simpang Lhèe, taduek keucuali taweh u Jakarta. Piôh blang nyoe tanyoe maté, teumentang cit jak u blang-blang Padang Mahsyar. Leubeh luwah lom keudeh. Nyan, meunan. Meunyoe meunan adak tajak jak u blang, hai Teungku, lôn aneuk ubit-ubit that Teungku, meunyoe tapreh rayeuk, pajan rayeuk, meunan keuneuk rayeuk nyan ka na laén. Pulang lakoe tina. Meukadang nyang hana lakoe pih na cit aneuk ata cangkok bak gob. Na wifi. Kak, hai Teungku, lôn sibok, pajan udeb tanyoe nyang hana sibok. Cit sabe-sabe lam sibok udeb lam donya. Meunyoe meunan tajak aju beuet. Hai Teungku, hék that lôn Teungku, adak hék-hék pih neujak, neuwoe blang neujak laju. Hanjeuet kitab Teungku, bèk neuba kitab, neumè buku neutuléh. Hai Teungku, ilôn meukuteumé lé, hanjeuet meuteungku, hana neupeue bèk neubèk kitab, bèk neumè buku, neumè bantai. Cok bantai neusak ju lam keunan piet neujak, aju na beuet meulasah, "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam," teugom jaroe cok. Geutanyong lé Abi, "Ho neujak nyan leuak beuet?" Maraya that kitab, Abi, oh, Abi meutuwah. Oh, brat, hé, lôn uroe nyoe uroe kok tarek, rab beukah ulèe buya uroe Abi, oh. Lakèe meu'ah, Abi, kadang teungeut-teungeut lôn Abi ka keu lomba bantai-bantai gèt bak sagoe duek. Taduek ju bak sagoe keudroe teuh Abi seumeubeuet, tanyoe ka seumeuplah. Abi lhèe ôn kitab, tanyoe lhèe ôn bapeuen meurumpok. Ha, meunan. Meunyoe meunan jak aju. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Yang kedua bunoe, pertama ureueng saleh, kedua ureueng salah, yang keulhèe ureueng saloh. Nyang ureueng saloh sigoe-goe sapeue? Nyang cit taeu malam nyoe nyang teuh nyoe. Na tu'oh ureueng saloh? Ureueng saloh uroe nyoe taat, singoh ka taun. Teuh geutamong meulasah geuék u meuseujid, teuh geumeuratéb u kuboh-kuboh ya bah, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Iteubiet mata bang geutreun, geujak ngon tuwalo teuh geuwoe ka ngon mirado. Teuh trok u rumoh, itanyong lé peurumoh, "Soe silop ka neusôk?" Bang geueu teuh silop. Oh, meutuka. Mirado ngon tuwalo meutuka. Igob biasa meunyoe meutuka, saban-saban ngon si tuwalo, ngon tuwalo meutuka, geutanyoe meutuka Honda kan. Ha, Nmax ngon Nmax meutuka, Vario ngon Vario. Ya, warna meunyoe putéh sabe-sabe putéh, meunyoe itam sabe-sabe itam. Meutuka moto Avanza ngon Avanza, Innova ngon Innova, Pajero ngon Pajero meutuka, Fortuner ngon Fortuner. Tapi meunyoe Pajero Sport ngon moto meu tulak, pane meutuka nyan? Nyan pelecehan seksual. Nyan, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé. Ya, mudah-mudahan geutanyoe malam nyoe beujeuet keu ureueng saleh. Maka geutanyoe malam nyoe tapeugah dakwah dalam rangka tasambut datangnya bulan suci Ramadan. Peue persiapan tanyoe untuk tasambut datang bulan suci Ramadan? Hai. Bèk sampai lagèe mak geutanyoe jameun, nèk geutanyoe jameun. Di nèk geutanyoe jameun nyoe inoe hai, yo kan, ka 3 minggu teuk sagai, karab puasa. Nyan nèk geutanyoe jameun nyoe inoe hai teungku nyoe, kon inoe hai na. Bak 15 Syakban, nisfu Syakban, nyan kayèe ka meususon yub moh. Rata rumoh meusu jeungki, tak tuk, tak tuk, tak tuk, geutôb teupông. Ya kan? Ban tajak tanyong, "Nèk, peue neupeugah nyan?" "Lôn tôb teupông, hai teungku. Manjai that kayèe lagèe yub moh. Keu puasa." Teuma puasa keupeue kayèe ngon teupông? Ngat tapeugah kueh, hai teungku, ngat mangat tamah gun. Rupanya gobnyan geusambot puasa reuncana keuneuk meumpeuen. Seunang até puasa reuncana nyang keujeuet tanyoe lam puasa, makanan nyang hantom na barokon na. Dumpeue na, kulak na, cagruek na, boh meulaka na, boh meuncrot na, boh rom-rom na, Boh kolang-kaléng nyan ka aneuk jok. Cit kana lam puasa barokon cit ata bui pajoh, tée puasa ipre bui tameubuet keudéh. Hana ka teupeu-teupeu lam puasa, nyan bang ka buet puasa nyoe. Daerah lôn tuan nyang i Tualang Cut, Teungku, buleuen puasa cit keuneuk jak ukeue nyoe ata lôn peugah, sang keusampoe singoh mata gata. Siteungoh 4 hana lé jalan kueh, hana pat dong moto bak binéh jalan. Rata ureueng meukat wie uneuen. Nyan teubiet mandum hana keutunai-tunai ureueng lam lalu tiek gampông teubiet meukat. Peuduek meja laju. Teuta ureueng inong nyang keu watée nyan tari-tari that ureueng inong. Budak cukôp tubai-tubai, gincu mirah, bulée keuneng, ya Allah, bebe inong aki raya. Nyan teuh lewat keudéh geutot, "Teungku, piôh, piôh," banda ureueng lagak roh tabloe. Haba umpang tabloe, teuh tawoe rumoh, wa krek, tapajoh laén, teuglong na mata teuh. Peungaroh ngon lagak hi ka hana mangat, kuwék rupanya. Ha, itanyoe pih karoh keunan tadong, ya kan? Ha, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kon nyan sambot datang bulan suci, ci deungoe. Sambot bulan suci Ramadan saban lagée geutanyoe jak u tanoh, na tanoh ureueng jak u tanoh suci. Puta ureueng jak u tanoh suci persiapan. Tanyoe jiôh dari tanoh suci. Meunyoe ureueng di haji deh Teungku, hana payah, hana payah peue, hana payah beuna harta nyang ngon dapak jeuet geujak. Meutanyoe empat langkahan nyoe. Itanyoe simpang lhée, teutaneuh jak u tanoh suci puta persiapan pertama, harta beuna. Kan beuna péng teuh kan? Nyan harta nyan beusuci. Nyang keudua, até beusuci, jak u tanoh suci. Tuboh beusuci. Nyang keujeuet jameun kan? Cit deungoe jameun. Jameun geujak u tanoh suci rot laôt Teungku. Nyang rot laôt jak. 3 buleuen geujak, ngon kapai ie jameun pakai layeue, hana meusén. 3 buleuen jak. Ma meunyoe 3 buleuen jak u tanoh suci, maka 3 buleuen woe. 3 buleuen jak, 3 buleuen woe, padum buleuen? Nam, tambah i tanoh suci 40 uroe. Angka 7 buleuen leubeh. Nyang meunyoe hana paih angén Teungku, salah palah 8 buleuen barô trok u gampông. Jameun, jak u tanoh suci. Itanyoe uroe nyoe Teungku 8 jeuem. Dari Banda Aceh taék kapai 8 jeuem ka trok i ho Jeddah. 8 jeuem. Ma meunyoe na kapai droe tu uroe nyoe Teungku siuroe simalam cit 24 jeuem, maka dua goe teuma jak haji. Taék ju kapai droe tu 8 jeuem ka na u tanoh suci, teupajoh-pajoh bu ideh dudoe ka sakét ék. Tajeungeuk-jeungeuk ideh alah hana mangat tu ék, ya rab mangat tai simpang lhée karena na alu bak irigasi nan taduek. Ideh hana meurasa di taduek ék, teuh trok bak duek ék ka meunurot meurasa bak teumpat droe tu. Ya kan? Ladôm lalang naleueng ju meurasa. Ladôm model ék ju bak kayèe pak puk, pak puk duek ék. Meunan meurasa. Bak meurasa nyan. Ladôm na nyang meurasa lam plastik, beutôi dawa gampông kok. Coba keunan, alah han paih ata duek ék ya rab, hana mangat. Meunyoe na kapai droe teuh, tagisa lom. Ma 8 jeuem tajak, 8 jeuem tawoe, kan barô 8 tambah 8, 16. Maka na watèe lam 8 jeuem teuh. Lheueh tapajoh-pajoh bu inoe simpang lhèe, apiek rukok wabak, alah bak kujak lom haji ngu dah beurangkat trok lom. Nyan, meunyoe meunan jinoe 8 jeuem trok u Arab. Jameun 8 buleuen. Awai, teugeujak u Arab, nyoe ceurita ureueng awai. Nyan troh keudeh u Arab na terowongan saboh. Na lagèe batèe geupeugah lôb brat nan. Nyan lôb brat nan. Nyan meunyoe hareuta teuh hana beutôi, nyang keuh inan meukeumeu'at. Han leupah, nyan ban awai. Uroe jih meunyoe hareuta hana paih, hana suci, han leupah. Uroe nyoe Teungku jak haji lawét nyoe, meutameukat bui inoe pih leupah. Péng-péng korupsi keudeh meucumba lom, ya kan? Nyan kali. Cuman pat beda awai ngon jinoe. Jinoe leupah, adak péng hana gèt leupah tajak haji. Tapi hana mabrur. Na doa mabrur. Mabrur haji geutueng lé Allah. Pat tanda Teungku? Nyang meunoe tanda. Meusti sidroe ureueng geujak haji, beureukan seumayang nyan peureulèe mantong. Teuguwoe tanoh suci ka meutamah sunat. Nyan na beda. Beureukan di simpang lhèe ngon luweue puntông, meunyoe kamoe agam teuguwoe ka ija krông teubi-teubi. Ka keunong i luweue panyang, nyan tanda mabrur. Beureukan até geubrok, nyoe ka gèt. Beureukan kriet putôh bina bulèe kriet. Nyoe lawét nyoe ka gèt akai geubacut, asai geudeungoe puta nyang peureulèe bantuan, meubruh ju teusut. Hana lé kriet, nyan tanda mabrur. Meunyoe hana mabrur, watèe geuwoe Tanoh Suci, Teungku Haji, dua puntông. Keunong silop Swallow, tabuka pintoe moto, crap, treun ngon Swallow, talok takue ubé raya, beuhi Cina bloe bieng Medan, bacut. Nyan bahwa tanda gaya hana mabrur. Ureueng inong meunyoe mabrur leupah Tanoh Suci, teugoe lagèe haba nyan. Adak jilbab ka panyang-panyang teugeusok. Bak majlis taklim, bak beuet na geuh nyan. Bak taraweh ngon simalam asai hana halangan geusabe, hana tinggai. Nyan mabrur. Alèh nyan sering baca Quran, sering meuseulaweuet. Nyan tanda geuh nyan haji mabrur, hajah geuh nyan. Tapi na ureueng inong ladôm lagèe nyan. Nyoe lakèe meu'ah kon mandum. Hai, maksud jih kon mandum nyang lagèe nyan kan? Na ureueng inong Teungku, lagèe haba nyan péng hana beutôi bak lakoe. Teutrok keudeh ka meuhalangan. 15 uroe halangan. Sabe-sabe meuhalangan. Macam nyoe meuhalangan, jeuet tajak u meuseujid. Sedangkan watèe trok u Arab, cit u meuseujid sabe-sabe. Beuna lam Masjidil Haram, karena Ka'bah lam meuseujid, sa'i lam meuseujid. Kan dupeue nyan. Tiga nyan halangan 15 uroe, 15 uroe lam hotel geuh keudroe. Abéh halangan 15 uroe ka trok cirét geuh. Meutamah ngon cirét 15 uroe. Ka abéh haji nyan. Abéh haji-haji bungkôh woe, cok tah woe, i gob laén ipuwoe pahala, teuwoe i gob nyan geupuwoe pempos. Na pempos saboh guni. Teujak i gob itanyong lé ureueng inong laén kiban hajah, alhamdulillah, kok mangat ni, neumeudoa beuleupah beusigoe teuk. Utoh na kheun, ata awai hana paih. Brat itanyong lé gob kiban cara tasa'i hajah, uma kupeugah bak kah. Kok mangat ya Arab nyan, makanan, kok mangat-mangat. Empeuen sagai tinggai cit. Brat itanyong geupeuleumah ciriek kuneng, nyoe ata Arab kubloe ciriek kuneng. Keupeue gak peuleumah nyan pai lôn nikong dua boh Chevrolet na. Brat itanyong lom geujok cilak Arab keu gob sikrek. Nya, nya hajah cit. I hajah meutuah nyan, ya Allah, dan kutai geujak i luweue lé jin cukôp geutak geutok i luweue nyan sulu bara. Tilok tinggi, ya Allah, dan kutai geujak meucungklet lagèe burông woe bak jrat. I kacamata di blang-blang wéh kaca pion Honda. Aku pasang kawat igoe, ai mi, oh, 12 juta kawat igoe. Igoe nyan 12 juta geupageue babah igoe laén pageue leumpô. Geupasang kawat nyan bèk tamong manok u dalam. Rupanya tapeuriksa ayam penyet, ayam lepas, ayam lemas, mandum u dalam. Nyan. Nyoe kon mandum lôn peugah, artinya kon mandum nyang lagèe, tapi na nyang lagèe nyan tanda. Meunyoe meunan harta hana glé. Nyang keudua, até beuglé. Tanyoe jak u Tanoh Suci beuglé ha. I Tanoh Suci nyan peureuseh lagèe di akhirat. Ban taeu gob, laén bacut até cit, kareueng watèe. Ban taeu na ureueng batuk, kuk, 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 kuk. Ingat lam até batuk, batuk, keunoe jak ya pai. Nah, na trép ka batuk droe teuh. Ka lheueh meunan kan? Ya, i Tanoh Suci. Na ureueng meunoe, mi, lôn peugah ceurita baroe. Sidroe ureueng inong geuseumayang. Watèe geuseumayang, i sampéng ureueng kulét itam. Awak negro, keunan awak Nigeria, ya. Cukôp brat itam awak nyan, itam, itam lé. Teuka-eu kulét ikon tingkat itam nyoe, angoh item kulét. Teuka-peurati awak negro nyan nyang na putéh kon, igoe sagai. Itanyoe itam-itam tanyoe ureueng Aceh, tapak teuputéh. Maka geukheun lé ureueng Aceh, ka plueng beuputéh tapak. Nya kan? Geuyue plueng beuputéh ta. Sebab tanyoe adak itam, teuka plueng tapak putéh. Di awak negro nyan, itam tapak. Trok bak tapak itam. Meusti takheun, ka plueng beuputéh tapak, teuka itam tapak. Kok brat itam. Ya. Ilôn na lôn jak dong sampéng awak nyan. Ilôn lôn pike droe lôn itam di gampông. Ipeugah-peugah lé awak nyan, "Lôn tunggu itam droe lôn." Teuh lôn jak u Arab, lôn dong sampéng awak negro, meulét-lét putéh lôn. Brat jih lôn itam. Ya kan? Tapi idéh laju peugah. Ya, beuna. Jadi rupanya awak negro, iseumayang teuh, ijih mubée bacut. Mubée khôk nyang teubiet ruôh mubée khôk. Sidroe ureueng inong watèe geusujud nyan, kareuna jih mubée, watèe geusujud, geupeugét-sée bacut. Geupeugét-sée bacut kareuna jih mubée. Siap geupeugét éh. Rupanya ka lheueh geumayang, wan keuneuk seumayang lom, geucok tah geupeuduek lom inoe. Geupeuduek tah-tah meunoe bèk toe that ngon jih, ya kan? Ah, rupanya lheueh geuseumayang nyan, ubé teuk khoh bak idông, sabe-sabe ubé khoh. Geubeudôh geuwoe geujak lam bilék, lam bilék ubé khoh, geupi di idông. Geupi sabe ubé khoh. Rupanya mirah boh idông geulagèe boh jambèe meulabu. Kahu boh idông, ubé khoh sabe-sabe. Geuceurita bak sidroe teungku, "Hai teungku, ilôn ubé khoh sabe-sabe bak idông, hana gada-gada ka lheueh lôn rah muka, lôn boh sabon mantong ubé khoh. Pakon teungku?" Geutanyong lé teungku, "Droeneuh peue ta na salah?" Geuceurita teuh, "Watèe lôn seumayang lam meuseujid, nyang na ureueng nyan mubé bacut, lôn geusé beuôk, lôn peugeusé beuôk watèe lôn sujud." "Oh, nyang keu nyan salah droeneuh." "Ma kiban cara teungku?" "Ah, beudôh gisa lom tamong lam Masjidil Haram, meulakèe keulayi bak Allah Taala beugadôh ubé." Geubeudôh geujak lom lam Masjidil Haram, geuseumayang sunat dua rakaat. Geuleueng jaroe geumeulakèe bak Allah, "Ya Allah, neupeugadôh ubé khoh, ya Allah, eunteuk malam lôn seumayang tahajud dua rakaat." Lagèe teupinah aju gadôh. Ya, lheueh hanjeuet brôk até di. Meunyoe meunan harta beugleh, até beugleh. Ya. Maka nyoe keuh cara tasambot datang bulan suci Ramadan. Harta beugleh. Bèk pajoh harta hana gawa. Di antara kelebihan Ramadan, fa inna da'awata fihi mustajabah. Doa geutueng lé Allah. Dalam puasa geutueng doa. Mang nyang kon puasa teungku, geutueng cit, tapi leubeh bagah, leubeh cepat geutueng doa dalam buleuen puasa. Hai mi eu. Nan deungoe dah. Hai. Allah Taala kan geukheun, "Ud'uni astajib lakum." Kalakèe bak lôn, lôn tueng, kheun Allah. Allah Taala na sifeuet malèe. Na tupat sifeuet malèe Allah. Hai. Nabi Muhammad na sifeuet malèe. Bèk apa-apa ya. Nabi Muhammad watèe geupeugöt nur lé Allah, Nur Muhammad. Watèe lheueh geupeugöt Nur Muhammad, geucok Nur Muhammad, geupeuduek lé Allah. Geupeugöt ceureumen saboh, ceureumen raya. Watèe geupeugöt ceureumen raya, geucok Nur Muhammad, geupeuduek dikeue ceureumen. Ban geukalon lé Nabi lam ceureumen droe geulagak that, Nur Muhammad ikalon droe lagak that, puam pantat. Pantat Nur Muhammad hai mi meuploh ribèe thôn. Pakon pantat? Malèe, ikalon droe lagak that, nyan nur Nabi. Watèe ka puléh nyan, nur Nabi sujud di hadapan Allah, limong goe sujud. Nyan keuh jeuet geupeuwajéb seumayang siuroe simalam limong boh watèe. Dudoe meutot-tot Nur Muhammad. Watèe meutot-tot Nur Muhammad iteubiet reuôh, nyan bak reuôh nur nyan geupeugöt syeuruga, geupeugöt nuraka, geupeugöt langèt, geupeugöt bumoe, mata uroe, buleuen, trok bak geutanyoe. Nyan keuh jeuet bak reuôh Nur Muhammad nyan. Maka ceureumen nyang raya nyan geuboh nan lam kitab ceureumen haya. Peue ta haya? Malèe. Maka neukheun lé Nabi, "Al-haya'u minal iman." Malu seubahagian daripada iman. Keu tanda ureueng geuneuk cabot iman, geupinah malèe Tuhan. Ureueng bak watèe hana malèe, nyan tanda ureueng nyan watèe maté geuneuk cabot iman. Binatang na malèe. Neucok leumo saboh di simpang lhèe, neupeuék bak moto nungku neuba u panton. Leumo-leumo inong. Na tom tingat leumo nyoe panton geuneuk ba meurok dalam teutan. Na tingat leumo? Hana. Pakon hana tingat bak leumo? Bak leumo hana iman. Ureueng kafé meulhon na malèe? Hana. Pakon hana malèe kafé? Hana iman. Meunyoe meunan tanyoe ureueng Islam, bak watèe ka geupinah malèe bacut-bacut di Tuhan. Hana malèe buka aurat. Hana malèe teuh hana jak beuet, hana malèe teuh desya tapeubuet desya. Nyan tanda-tanda maté geuneuk cabot iman. Na deungoe? Nabi Muhammad hai mi eu. Bak saboh uroe Nabi neujak ngon sahabat lam padang pasir. Teungoh neujak-jak ipot angén. Brum, ipot angén, teuga ipot angén, meusilak ija krông Nabi. Ija Nabi meusilak, bram meusilak ija Nabi. Watèe meusilak ija teungku deuh boh peuté. Sahabat ureueng agam meulikot. Ban meusilak ija Nabi deuh boh peuté, Nabi malèe teungku hu muka. Malèe Nabi hu muka, padahai nyang kalon ureueng agam deuh boh peuté Nabi malèe. Di tanyoe simpang lhèe kon boh peuté, boh cidip deuh. Duek i keudè ngon luweue puntông peuék gaki, Teungku, abéh geuranat-geuranat teudeungoe. Hana malèe, khem, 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 khem. Na malèe? Hana. 17 Agustus, nyeh bak pineung boh geumok, ék ramé-ramé. I luweue puntông, i luweue main bola. Watèe ék jibloh lé ngon ateueh ulèe. Rupanya dudoe mumat bak ngon, bak mumat bak ngon, jih pih ka rhot, rupanya rhot mandum. Meutarek i luweue jih. Bru, meusuet i luweue lakoe ramé, ipoto lé ka. Teuka ék pineung jih, ka ikoh ujong hana lé boh, rupanya bak pineung meutuwah nyan pih sikhan bak ka jibiak boh. Ka pineung nyan deuh. Khem ramé-ramé, i luweue ka teusuet. Khem mandum, na malèe, hana malèe. Nyan, meunyoe meunan Teungku, ci neukalon. Allah Taala pih na sifeuet, na tom neudeungoe sifeuet malèe bak Tuhan? Nyang tameurunoe beureukat na tom meurumpok, eh? Aci deungoe nyang tameurunoe beureukat. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bin nafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, trok bak mutakallim. Na tom meurumpok sifeuet malèe bak Tuhan? Hana kan? Tapi beuneuteupeu Allah Taala paleng raya malèe cit. Pat malèe Tuhan nan teupat? Watèe geutanyoe tameudoa bak Allah. Watèe tabeuet jaroe takheun, "Ya Rabb, ya Allah," nyan Allah geupreh peue talakèe. Meuseu seb syarat bak talakèe, meunyoe hana geubi lé Allah, Allah malèe geuh. Allah meunyoe talakèe hana geubi malèe, tetapi beuseb syarat. Allah galak geuh keu ureueng galak meulakèe. Itanyoe Teungku hamé takalon ureueng galak meulakèe. Meusti na ureueng galak meulakèe, na galak di nyoe. Meusti kamoe agam kan? Asai ka trok jih pula iduek i sampéng icukèe, teuh bak. Ijih ka meujameun ka lagèe nyang udeb, teuh bak. Teuh bak. Tanyoe tatanda aju watèe trok jih. Ban trok jih tareugam ju boh suci kheun teuh bak ukeue lantak nyang bak muka. Ha, ék ta ureueng galak meulakèe. Tapi Allah galak geuh keu ureueng nyang galak meulakèe. Lakèe bak lôn keu Tuhan, ilôn galak keu watèe kah meulakèe. Lakèe ju bak Allah walaupun nyan seucara akai, ata hana mungken. Na doa hana mungken, seucara akai hana mungken. Na doa. Hai, tanyoe inong keu tukang magun kan. Teungoh tamagun hana bawang putéh, neujeuet lakèe bak Tuhan. Watèe hana bawang putéh neujeuet kheun, "Ya Allah, bawang putéh hana." Neujeuet. "Ii, ya Allah Tuhanku, rupanya asam sunti hana." Malèe até nyan bak Tuhan kan? Tapi Allah galak geuh. Nyan jeuet beuteuring ju. Deh hana lapor ju bak Tuhan. "Ih Tuhan, ya Allah, boh kuyun lom." Ya Allah, ya Rabbi, jira ata. Peugah bak Tuhan, Tuhan galak geuh. Am nyang lakoe tu paih dah. Tapeugah bak Tuhan, muka di lakoe. "Ya Allah, sira, sira ya Allah." Hana sira. "Ya Allah, kahèk dan magun sira hana." Mata di lakoe, lakoe ma ke hana sira bak Tuhan peugah. Padahai Allah meunan galak. Ya kan? Ya, ni jak lé nak awak. Dia pakai-pakai agam nak awak ureueng. Awak simpang lhèe nyan awak luwa. Awak simpang lhèe anjing woe. Dah dengar? Awak simpang lhèe lheueh undang gob anjing woe. Hana adab tengok lheueh undang gob ya woe. Anjing woe. Itu je beutimoh ni na anjing woe. Igob kadang meukarat i. Ya, nyang ka sakét i ka bunoe lagèe depan tu. Nyang gob ya tu i dalam tu. Buka ci deungoe lé. Hai. Lakèe bak lôn kheun Allah. Ijih na doa, ci deungoe. Na doa geupeuseugera lé Allah. Na doa geutakhé Tuhan. Na nyang 30 thon barô geutuwö. Na doa geubalek Tuhan. Na doa nyang hana geutuwö Tuhan. Ya, nyang gawat. Na teumpat nyang bagaih geutueng doa. Na watèe nyang mustajabah doa. Na babah Nyang bagaih geutueng doa bak babah nyan. Nyan, ci na ru babah tanyoe jeuet. Hai, teumpat bagaih geutueng doa nan teumpat. Lam Masjidil Haram, bak Ka'bah. Nyan dikeue Ka'bah bagaih geutueng doa lé Allah. Nyang keujeuet nyang golom geutueng doa hinoe jak aju keudeh. Peubloe honda-honda jak aju. Peubloe honda jak aju keudeh, jak umrah-umrah aju. Trok keudeh tadong ikeue Ka'bah nyang keu taklik beuraya, tamupép-pép lom. Hai Teungku malèe, Teungku ngon soe malèe? Ngon awak Arab, Teungku, awak Arab hanjeuet bahasa Aceh. Nyan bak Ka'bah jeuet meudoa. Ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah. Jiôh kujak, ya Allah, nyoe kupeugah bak droe, di Simpang Lelok Nibong, ya Allah. Keucamatan Langkat, ya Allah. Lôn ka trok keunoe, ya Allah, Teungku. Abéh ubé na tanoh ka kutinggai, ya Allah. Nyang peurtama, ya Allah, tanoh anoe. Nyang keudua, tanoh mirah. Ahli nyang Jakarta, tanoh abang. Nyoe barô trok u Tanoh Suci, ya Allah. Nyoe kupeugah bak droe, ya Allah, Teungku. Honda ka kupeubloe gampông. Ka lapor, ka lapor ju aneuk peue Allah droe teuh. Ya Allah, Teungku, Honda ka kupeubloe gampông. Neubayeue Honda lôn. Neubayeue, ya Allah, Honda lôn. Tapi, ya Allah, Teungku, lôn han kutueng lé Honda nyan. Karena ureueng nyan kupeubloe Honda Jazz. Oh, Honda biasa. Nyoe neubayeue Honda Jazz, ya Allah. Honda Jazz lakèe. Tapeubloe Honda Nmax dua boh ban. Tayue bayeue Honda peuet boh. Honda Jazz moto. Oh, na miet muda bang lé, na awak beukaya. Ci teh peubloe ju peue nyang na jak u Tanoh Suci di lakèe laén. Meunyoe awak keuneuk ék moto mewah, u Tanoh Suci jak. Ilôn hai ék u Teungku, hai ék ka keuh ék moto mu nyoe. Beunekat, beunekat keu Allah, bak laén tajeuet keu nekat. Ya, meunan. Jameun dumpeue tajeuet peubloe keu dua boh saboh cita-cita. Lakèe meu'ah, i caleg, caleg, keuneuk ék caleg ukeue. Nah, peubloe lempo-lempo. Miliaran leubeh pèk. Bak geupike berhasil, rupanya bak geupike keu kurusi, rupanya ka meurumpok teumpat éh dalam rumoh sakét. Beuhe teulagah trok 2 miliar taboh péng untuk ék keu caleg, pakon han beuhe taboh péng 35 juta untuk tajak u Tanoh Su... Ya, meunan beuhe. Hok caleg-caleg ka. Ci teh lé lagèe nyan. Beurangkat keudeh, keudeh klik mau baeu. Ya Allah, kali nyoe kulewat juga. Kulewat, kulewat, ya Allah. Ya, nyoe keuneuk ék, ya Allah, gul, ya Allah, kali nyoe. Suara bulat, ya Allah. Ya, keudeh teumpu bulat suara. Meunyoe inoe Aceh pun dah bulat, dah bulat, mesti juga bulat suara. Ente bulat, sente gancu panelo. Meulere deungon peublat-peublat nyan. Ha, habéh baterai ngon peublat teuntèe. Bukan, nyan kemah. Ci jak keudeh lakèe. Lakèe bak Allah Taala. Ya, beuna. Ha, rugoe, insya Allah geutueng doa lé Allah. Meunyoe beuna ci deungoe, nyan teumpat mustajabah doa, dikeue Ka'bah, bak makam Ibrahim, dikeue Multazam, alèh nyan bak Hajar Aswad, nyan hinan teumpat mustajabah doa. Alèh nyan lam padang Arafah, bak geutueng doa. Nyan teumpat. Lam Masjid Madinah, nyan teumpat mustajabah doa. Ka. Na watèe mustajabah doa. Watèe bagaih geutueng doa, Tuhan, pajan? Lheueh seumayang. Pajan? Teungoh azan dan antara azan ngon kamat meudoa. Teungoh baca khutubah, teungoh geuduek khatib teungoh antara dua khutubah. Nyan meudoa bagaih mustajabah doa. Alèh nyan na babah ureueng nyang bagaih geutueng doa, Tuhan. Soe babah? Doa ureueng chik teuh. Doa ayah teuh. Doa gurèe teuh. Doa lakoe teuh. Doa ureueng teuzalimi. Nyan na babah-babah nyang bagaih mustajabah doa. Aci deungoe, na doa bagaih geutueng lé Tuhan. Sigeupeusigra lé Tuhan. Ujeuen geutat treb ka hana. Saboh uroe geumeudoa sidroe ureueng, "Ya Allah, Teungku, seuuem that, ya Allah, neupeutrön ujeuen keudeh, ya Allah." Tueng geulanteue. Rupanya lheueh geulanteue prang prung, prang prung kilat, brum, jitrön ujeuen. Nyan geukheun doa mustajab, geutueng doa. Na doa 30 thon barô geutueng. Geumeudoa keu awai, 30 thon barô geutueng doa. Man na Teungku, pakon hana na nyang leubeh. Sidroe ureueng inong di Simpang Lhèe, plak mumè geuh, watèe mumè lahé aneuk. Seubeunanya doa ureueng chik keu aneuk ka bagaih geutueng lé Tuhan kan? Watèe lahé ban taeu aneuk agam. "Ya Allah, alhamdulillah aneuk lôn agam." Tagusuk-gusuk bak ulèe, takheun, "Ya Allah, Teungku, neubi aneuk lôn beumalem, ya Allah." Ék malem laju. 3 minggu ék malem. Sithon, 2 thon. Rupanya Teungku pajan barô malem. Umu 6 thon dia jok bak sikula SD, 6 thon, 12 thon, ka umu 12 thon. Rupanya tapeutamat SMP lom nyan aneuk meutuah nyan. Umu 15. 15 thon umu dia jok keudeh u Lueng Angén. U Lueng Angén keunan. Atau dia jok keudéh Blang Bladé. Ya, atau Samalanga. Idéh 15 thôn ibeuet, padum ka umu? 30. 30 thôn, meuninggai ayah. Pluek meuninggai ayah inoe Simpang Lhèe. Kawoe aneuk ayah, ka geutinggai keunoe aneuk tu. Iwoe aneuk meutuah nyan. Ban troh keunoe icok ayah itu manoe. Itu manoe ayah ipeugah ya. Watèe treun lam kubu awai jih treun. Itreun ipreh ya, bismillah millati wa ala rasulillah. Ipreh ya lam kubu. Ipeutreun ya lam kubu, iron tanoh. Iduek aneuk ipeuteulekin ya. Untuk malam samadiyah, ipimpin samadiyah. Aneuk nyan seumayang suboh jih dang imum. Rupanya aneuk jih ka lheueh dayah ipeugöt balèe ka iseumeubeuet ka malém aneuk meutuah nyan. Pajan barô malém? Umu 30 thôn. Pakon 30 thôn? Doa mak jameun watèe ban lahé jih. Ya, 30 thôn barô geutueng doa, doa. Ka. Padum boh ka? Na doa baka geutueng. Na doa nyang geutakhé sampoe trok 30 thôn. Na doa geubalek Tuhan. Nyan cukup kawan. Doa geubalek Teungku, kiban geubalek doa Tuhan. Tiga ureueng geumeudoa beukaya. Geubaca doa, doa kaya. Nyan doa kaya. Lôn peurunoe. Nyang gasien-gasien cit tunyok jaroe. Doa kaya, Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnini. Allahumma ya Ghani, wahai yang maha kaya, Ghaniyun kaya. Allahumma ya Ghani, wahai yang maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Na sidroe ureueng lam meulasah meudoa, Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini ya Allah, neupeukaya lôn. Al-Fatihah. Ban geutreun ka gadôh silop. Akan lé ku geusilop ban geubloe. Sidroe barô geusok gadôh. Geujeungeuk itangen, itangen ka icok igoe. Tinggai geuh ya Allah, kuat bloe silop laén, geuwoe u rumoh geujeungeuk lam geureupông manok. Emang bau maté manok. Hei, dikém geuh ka geulet ku doa-doa kaya peue nyang na habéh kèe. Rupanya karena gobnyan héh dikém saba gobnyan, "Alah ya Allah, jika dinoe naseb lôn ya Allah," héh dikém geuh. Karena gobnyan saba geujanji Tuhan, "Innallaha ma'as sabirin." Allah ngon ureueng saba. Watèe Allah ngon ureueng saba, nyan keuh gobnyan singoh pajan di akhirat geucok lé Allah, geupeulôp lam syeuruga. Nyan watèe lôp lam syeuruga nyan gobnyan ka kaya. Rupanya gasien di donya kaya, di donya geutuka doa Tuhan. Ya, beuna. Nyang keujeuet kana ikheun lé awaknyan kan. Kadang bacut geubi leubeh, kiban keuh aléh tanyoe lam donya. Geubi pangkat ngon jabatan, ban Fir'aun kadang taduek keu raja. Rupanya na ureueng han geubi duek keunan Tuhan. Sidroe pak geuchik, geuék keu caleg. Geuék keu caleg. Rupanya rata geujak lheueh gamba, habéh bak pintoe meulasah, bak kuburan geulheueh. Han lewat. Watèe han lewat, teuduek geutumpang ulèe, oh Tuhan. Dua neuk talo, ya Allah. Dua neuk talo cukup sakét. Dua neuk, dua neuk suara talo. Péng, 2 miliar habéh. Oh Tuhan, peue jeuet meunan? Rupanya bak Allah leubeh gèt gobnyan bèk ék. Geuteupeue Tuhan, meunyoe ka duek kah keudéh, rila. Meunyoe meunan kah bah i gampông, karena kah i gampông jeuet keu geuchik, lheueh meuseujid gara-gara kah. Gara-gara droeneuh gèt dayah i gampông. Gara-gara droe masyarakat hana karu i gampông. That trép ka neuduek geuchik, gèt hinan, hinan duek keu Tuhan. Oke lé. Nyoe na geuchik nyang keuneuk ék, ka paku. Nyang lôn keumeung peugah meunan kadang-kadang. Atau na bak Tuhan cit leubeh gèt keudéh. Leubeh gèt. I langkahan beuna ureueng lewat u Banda Aceh sidroe. Meunyoe hana meujan gèt langkahan nyoe kan lé jameun ancô jalan. Meunan-meunan jak kah keudéh. Hidéh yok-yok kurusi, hidéh kok meja, lungkop meja limpat nyan sigoe. Allah pun kalau. Peulewat. Ya, tapeulewat nyan. Meunan tapeulewat keunoe, buam hidéh, meuapui bara. Meunyoe hana kapeugah langkahan, hana kuwoe lé langkahan. Ha, rupanya meupeugah langkahan. Atau meuhana dipeugah, gini, hana boleh beuna. Hana contoh. Hana perlu peugah contoh. Bukan dia, yang betul. Jadi mandum ka lheueh geuatô lé Allah. Tayong nyoe ka tadong rana na susah udép. Ya, nah. Jadi tapuwoe cinta bak doa bunoe. Doa geubalek lé Tuhan. Tapeubuet tayong bunoe pakon han jeuet. Rupanya geupeugah Tuhan laén leubeh göt. Ya, meunan kan? Sidroe ureueng inong reuncana keu si agam nyan keuneuk meukawen. Geupeutaba lé mak teuh, "Hai inong, bèk katem ngon si agam nyan, ék keu lôn mak, teutak ngon abang nyan di lôn mak. Hai inong hai, pat ureueng beuet, ék keu lôn mak, hana selera aku. Nyang beuet jih ngon ija krong mak, ék keu lôn, lôn galak keu nyang musok i luweue li, nyang that lé ija krong nyan hana barang lé." Bukai lé aku. Astagfirullahaladzim, dah salah lom. Tapi wajib apa? Hai, maksud jih barang nyan keunan barang-barang, barang bangunan nyan lupa na, kan? Itanyoe beungon agam nyan. Rupanya meunan keuneuk meukawen, puang ipok lé moto. Ka maté agam nyan. Atau siap, ka keuneuk pesta, krum iramah di agam nyan. Sabu-sabu ipok. Klik inong ubé raya, "Ya Allah, pakon lagèe nyoe, ya Allah, nasib lôn. Nyoe na jadi, ya Allah." Padahai Allah Taala ka geubah ipa ie laén. Nyan, teududoe ka keuhai buat meukawen lé, teududoe meutrok ureueng tuha tu ka tatem. Teududoe ka frustasi, ya Allah, ilôn pokok jih asai ka na lakoe, mantong asai kugeue bak idong na nafah, ka habéh urusan. Bak idong geugeue na nafah, meukameng pih na. Bukai lé. Oh, ka trok cerita. Wah, bak cerita keu doa bunoe. Meunyoe meunan na doa nyang bagah, na doa geutuka Tuhan. Ya, na doa nyang geutulak Tuhan. Han geutueng doa. Allah neukheun, "Ud'uni astajib lakum," lakèe bak lôn, lôn tueng. Tapi na ureueng hana geutueng doa. Allah geukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta an yustajaba laka du'aaka." Musa, na peureulèe doa gata lôn tueng. Hai peureulèe, ya Allah, "Fassin batnika minal haram, wa jawarihika anil asam." Pusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada dau. Nyan geupeugah syarat Tuhan. Ngat geutueng doa bèk pajoh ata hareuem. Ngat geutueng doa beugleh tuboh daripada dosa. Bèk sampai meudoa bak Tuhan pruet beureh. Meubuo pruet. Meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, bri beuseulamat iman, ya Allah. Aneuk lôn beusaleh, beusalihah. Kamoe mandum meutamong syeuruga, ya Allah. Nyoe keuneuk jak umrah dua goe teuk, ya Allah. Al-Fatihah." Geutanyong lé malaikat, "Bang, lam pruet peue tan?" "Nyoe lam pruet péng meulasah. Nyoe lam pruet péng dayah. Nyoe péng aneuk yatim di dalam. Péng fakir miskin di dalam." Geutanyong malaikat, "Kuprong juga lagi di dalam." Hai nyoe nyang tapeugah nyoe meunoe oknum pejabat nyang korupsi, bèk salah. Oknum kon mandum. Beutôi lé oknum pejabat, hana oknum-oknum teungku. Uroe nyoe kon oknum pejabat mantong raya pruet teungku. Teungku-teungku pih ubé raya pruet. Oh, beda, beda. Oknum pejabat raya pruet ngon korupsi. Kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Hai tabela ada teungku-teungku juga kan. Tapi adak beuteungku dah pajoh-pajoh korupsi nyang geutueng hai teungku lempap. Ada cit geutueng doa, doa Tuhan jih geupeurunoe. Bak Nabi Musa geupeurunoe pulang tanyoe. Meunyoe pajoh korupsi hana geutueng doa, meunyoe meunan pajoh beugöt, maka Allah geupeuingat tanyoe lam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shalihah." Hai ureueng meuiman, kulu, pajoh lé gata, minat thayyibat, nyang haleue, wa'malu shalihah, beramal olehmu dengan amal yang, awai pajoh ngon beramal, awai pajoh. Meunyoe meunan makanan geutanyoe sangat berpengaruh dalam pajoh beugöt. Bèk amai-amai saleh, pajoh peue nyang hawa ju. Beutôi-beutôi ureueng keureuja apui gob tangun. Hana na batèe tangkho. Tumén-tumén gob ta cawong haji tajib. Peue ta kai, amal-amal saleh paléng penting. Meunyoe meunan pajoh lé beugöt. Nyang keujeuet tanyoe cit neukalon. Ibadah tanyoe han item nikmat. Pakon han item nikmat ibadah? Makanan hana beutôi. Rupanya nikmat ibadat nyan peungaroh ngon maka. Nyoe malam nyoe that ramé tanyoe nyang gohlom seumayang Isya. Kan? Ka nyoe kan? Ramé gohlom seumayang Isya kan? Meusti bèk lôn peugah droeneuh awak muka nyang na seumayang Isya kan? Hana, kan awak nyang gohlom Maghrib lôn ka ijak. Pajan seumayang? Ya kan? Pajan seumayang tinggai gerubak nyan. Pasti tewoh di seumayang. Ya, beuna kan? Bèk leubeh preh ke lé awak muka. Ka. Tawoe teunteuk, ban tawoe ka jula teuk keudeh ka crek, ka crek ngon kapoh sai teuma. Teuk taseumayang Isya tingat teuk, kan? Bah kumeuratéb hai malam nyoe sigoe kusimban keudeh. Ya, cocok teubom sabah, ci leuteh sigoe nyoe tangan lôn peugah. Ban tamubuet kan, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nyan nyang 10 goe garang mantong, la ilaha illallah, la ilaha illallah. 15 goe teungku ka meulai aju ureueng meuhayun laju-laju, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nampak mutabah keudroe, ibabah itreun, jujur, cen tima yuk. Lagèe awak jujur teube, kan? Kuneng-kuneng putéh je tu. Ha, rupanya hai dan ibadat. Pakon hai dan ibadat? Pengaruh makanan hana beutôi. Makanan hana beutôi. Maka jadi kalau ureueng saleh-saleh ni pajoh makanan. Abu Manan, hai, Abu Manan Blang Jeunun na teungku kalon-kalon. Na ton pajoh bu ngon Abu Manan. Aci teungku kalon tu, ci tanyong bak ureueng nyang sering duek sampoe Abu Manan. Abu Manan pajoh bu, teungku cit abang pajoh bu. Pajoh makanan. Peue dan pajoh bu. Tanyoe takhauri peunoh dalam tabeuet mangat-mangat. Iya, pajoh bu. Nah, kalau nyan ban ureueng nyan, rupanya karena bak nikmat ibadat makanan beu ôk lôn peugah bunoe. Pajoh makanan. Nyan, peunteng that pajoh makanan beuha. Lôn peugah saboh cerita, habéh cerita nyoe dakwah. Sidroe aneuk miet muda jameun teungku, cerita lam kitab. Ipeugah bak mak, "Mak, leupah ya. Neupeuidin keu lôn mak ka lôn keumeung jak lam glé keudéh nyoe, hai mak meutuwah. Lôn keumeung jak lam glé, lôn jak duek, lôn jak mita guha-guha saboh, lôn jak duek lam guha, lôn jak ibadat." Mak pakon hai gampông ya? Meunyoe i gampông mak, uroe nyoe teuma teupeungaroh lôn, teupeungaroh ngon bak wifi lôn, lôn keumeung chip, lôn keumeung sabu-sabu nyoe bak that nyoe jinoe. Ya kan? Jak duek lam glé. Uroe nyoe na ureueng jak duek lam glé mana? Nah, di lôn na lôn deungoe cerita sidroe, na ngon lôn wartawan. Wartawan Waspada, Didi. Nah, biasa lôn ba-ba bak dakwah kan. Geucerita tu, malam jih sang lôn jak u Lakahan geucerita kan. Rupanya na ureueng watèe peunaron peureulak. Nyang meunyoe neujak rab peureulak u peunaron keudeh lam glé keudeh, jak u that. Saboh gampông nyang tajak trok keunan nyang ngon moto, payah takeubah moto, payah jak ngon tapak lom siuroe teuk lam glé. Bak ié terjun. Nan teupat, ya? Nyan bak ureueng jak-jak teupat. Ilôn payah na lôn jak cit nyoe. Bèk salah. Nyan, nyoe lôn deungoe cerita gob. Payah tajak ngon tapak siuroe lam glé nyan keudeh. Rupanya bak ié terjun watèe keudeh aléh ié terjun putai keunan hana kuteupeu na. Na ureueng sidroe nyan tinggai. Bak ié terjun nyan na ureueng sidroe ureueng tuha tinggai. Geupeugah balèe-balèe saboh ngon peurumoh geusagai geuh nyan. Tinggai keuluwa geuh nyan. Jaoh ngon manusia geuh nyan udeb geuh nyan. Ya, meunan. Sampai tinggai nyan tukang jaga ié terjun nyoe basa tanyoe nyan. Tetrok ureueng laén geupeugah nyoe bèk sampai buka-buka aurat. Na balèe geusaboh. Ipeugah lé awaknyan balèe geumeukilat. Aléh soe jak keunan, wallahu a'lam. Nyan, na cerita di wartawan nyan bak lôn. Meunyoe kon deuek lôn jok lôn bri wartawan nyan. Ya, meunan. Rupanya ureueng nyan geujak uzlah, mengasingkan diri dengan manusia. Nyoe jameun nyoe mantong na ureueng model nyan. Meunyoe meunan kan aneuk muda bunoe teungku, ikheun bak mak. Hai mak, neupeuidin keu lôn, lôn keumeung jak lam glé, lôn jak duek lam guha keudeh mak. Lôn ni hai ibadat-ibadat. Geuseuôt lé mak, alah, hai aneuk meutuwah, meunyoe ka meunan ka peugah buka keu. Ibeudôh lakèe idin bak mak, ijak di lam glé. Itamong lam guha jak ibadat. 40 thon. 40 thon jiibadat lam guha nyan, hai mi meutuwah, hai tem kucuk seumayang. Na tu'oh ureueng hai tem kucuk seumayang? Na ureueng tem seumayang meunoe, keunoe neukalon. Nyoe lôn praktek, lakèe meu'ah. Na ureueng meunoe hai tem kucuk, hai tamong niet. Tem seumayang geudong phon geuhayôn jaroe lé phon. Bak geuhayôn jaroe geuh nyan pih lagèe ureueng keuneuk gurôp bak waterboom. Tem dudoe usalli, usalli. Usalli. Usalli fardal maghribi salasa raka'atin da'ni mama lillahi Allah. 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 Oh, akhé awak tu plah ngon sinto dah kena. Hai tamong ni. Aneuk muda nyan 40 thon ka. Hana tamong ni. Imeuratéb hai jeng khusyuk. Tanyoe meuratéb kan? Tanyoe meuratéb. La ilaha illallah. Beuikheun lé até, la ma'bud bihaq illallah. Meusti 100 goe tameuratéb, hana ban 100 goe, beuna meulhèe goe, beuikheun nyan. La, keujeuet meuratéb hana tajam-tajam. Ya luwa nyan pane na tom tajam meuratéb. Ya kan? Bak Abu Ilham Nibong na tom tajam meuratéb. La ilaha illallah. 10 goe jeuet meunyoe roh daripada 1000 meusigoe tan roh. Tanyoe pane nyoe. Teuka mubuet, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La, mata ho laén. Nyang meunyoe na teungoh ibu dia, keu dia dalam lain, ya. Dua boh la ilaha illallah. Aku la ilaha illallah. Ah, kering urut telepon, kacau HP ya. Turap bodoh ya, lagi sama dia. Ibalah belah ni, mantap. Belah-belah ni, dia kirim nak jaroe nyoe dah mantap. Aku belah-belah ni siap di gambar ureueng putra teku meunoe. Ka na gambar ureueng jép kupi meunoe. Nyang keu nyan na gambar lam WA. Ci peuriksa WA awak nyoe, nyoe nyang gambar nyoe. Nyang keu nyan gambar. Gadôh ngon gambar karton nyang udép. Ya, la ilaha illallah, la ilaha. Hai tem khusyuk. Rupanya aneuk muda nyan imeuratéb, hai tem khusyuk, iseumbahyang, hai tem khusyuk. Ha, pike ka 40 thon. Iwoe miak peugah teubak mak. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam, ya, ka kawoe, aneuk meutuah. Ka, Mak. Oh, cerita peubloe manok bang itu. Cuma nak cerita muka manok nyan, bang. Nanti. Ya, ada muka manok sampai likot. Likot pun dah, Bang. Buat manok, buat manok, buat manok. Bukan. Ka mengganggu lôn kan beungèh lôn kureueng muka manok. Teuma dah jumpa-jumpa masalah lah. Kan. Oke, kat nyoe kan punjung deungon dakwah na tajam. Ilôn pane na itu ngau bah rata udah mendengar ni. Ka? Rupanya hai mi meutuah, ikheun lé aneuk nyan, "Hai mak, 40 thon ka mak, lôn lam guha, hai tem khusyuk mak, ku mak. Teuh ku seumayang, wéh weueh, wéh weueh sabe mak, nyoe si khannas nyang na lam até nyoe jih tukang peugah wéh weueh." Nyang keujeuet tanyoe kan, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas," raja manusia. Katakan Tuhan itu, ya kan? "Qul a'u," aku berlindung kepada Tuhan manusia. Malikin nas, raja manusia. Ilahin nas, Tuhan manusia. Min syarri, pat talakée berlindung, min syarri, daripada keburukan. Waswasil khannas, wéh weueh si khan. Nyang peuwéh weueh geutanyoe na jén lam dada geutanyoe saboh, nan jih si khan. Ya, maka baca qul a'udzu birabbin nas. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Nyang lam até manusia. Nyan jih tukang peuwéh weueh. Nyang keujeuet taseumayang wéh weueh sabe. Allah, bro, ujeuen Allah, hana lé, jala uroe, hana lé, jala uroe. Pane jala uroe kalau ujeuen? Allah, brum, tu Honda meuraba ju keurôi bak jaroe. Na kucok na uji meunoe. Wéh weueh. Allah, teungoh tapeukhusyuk droe kring, HP tinggai lam tema. Keupeue telepon gob teungoh seumayang? Pane teupeu gob telepon. Ha, wéh weueh. Rupanya iwoe aneuk muda nyan, peugah mak, 40 thon ka kuibadat lam guha, teuh khusyuk ku mak, paki lé mak. Beutôi lé mak, peue paki lôn pih lagèe kah? Hai, teuh khusyuk ku si. Alah, hai mak. Hai mak, kadang na makanan nyang hareuem neubi keu lôn, puta na neubi makanan keu lôn, mak nyang hana ka. Nya, keubaru klik mak. Klik, geuklik mak, ya lah, ya, nomor dua, bèk ka peugah, aneuk kubi nyang hareuem keu kah. Peue nyang kupajoh lé lôn nyang kubi keu kah, aneuk meutuah. Buet ku aneuk meutuah, nyoe basa tanyoe simpang lhèe ka ka eu, buet ku kujak u blang, kutumpah bak gob, aneuk meutuah, pane kupajoh hareuem, aneuk meutuah. Watèe ujeuen irah lé ujeuen, watèe uroe jitot lé uroe, jiteubiet atra bak rueng ku aneuk meutuah, hari Honda bak keuneupot, jiteubiet lôn bak rueng. Aja minyeuk jampu kupakai, jiteubiet atra. Hana kupajoh ata hareuem aneuk meutuah. Meunyoe hana neupajoh ata hareuem hai mak, kadang ayah hana geupajoh ata hareuem. Geubri ata hareuem keu lôn. Astagfirullahalazim aneuk meutuah. Ayah ka saboh profesi ngon lôn aneuk meutuah. Gobnyan ceumacah keu seumula likot. Hana geupajoh ata hareuem ayah ka aneuk meutuah, hana. Ayah ka sampai jameun na keuneuk ék keu geuchik juga. Watèe nyan bak daku bajèe kutarék péng jak droe, keunan ramah péng gata agom tu. Nyoe awai, awai, nyoe cerita awai bang cit ke mah. Peue nyang meunan, ata aleue kubri keu kah. Man peue jeuet cit meunoe, mak? Oh, aneuk meutuah. Cit mak ingat-ingat peue na neupajoh nyang salah lé nyang hareuem kadang. Beudôh mak geutumpang teuh ulèe nyoe, geuingat, bang geuingat, puam geupèh pha, astagfirullahalazim, aneuk. Oh, meutak mak ka teuingat, aneuk meutuah. Rupanya bagaih teuingat geuh. Pakon bagaih teuingat, lam udép gobnyan sigoe na salah. Gobnyan bagaih teuingat, sibak sigoe salah. Itu teuingat meugroe-groe teungeut han teuingat teuh. Salah mandum peue teuingat nyoe. Nyoe rab maté mantong salah. Gobnyan bang geupèh pha, astagfirullahalazim, aneuk meutuah ka teuingat, ku aneuk, peue ta mak, lôn aneuk, peue ta mak, lôn tukang magun lam gampông jameun aneuk. Ikèe lôn magun dum ureueng laén mangat magun, tapi meunyoe lôn magun aneuk payah ilèe singkèe. Ureueng asai geukhauri rayeuk-rayeuk teutap lôn geuundang geuyue magun aneuk, saban lagèe ikèe adèe Kak Nah lawét nyoe meurdu. Padahai Kak Ni ngon Kak Nah na cit geuma adèe, ata Kak Nah ikèe. Di Kak Nah lam ujeuen cit geuma adèe. Beda, beda. Kak La sampéng hék geuma adèe adèe. Tapi nyang ikèe adèe Kak Nah, adèe pat beda ata Kak Nah mucrop barak. Adèe, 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 adèe. Ilôn tukang magun awai, ramé dum ureueng magun, tapi asai khauri rayeuk ilôn yue magun. Bak saboh uroe aneuk meutuah, bak rumoh bak ujong gampông. Yue undang lôn yue magun. Watèe lôn magun aneuk, nyang geutat ingat ku. Ha, meugeucok tu nyang panyang geu keunan. Nyang teumok kuah, peue ta geukheun nyoe. Awak saban ngon gampông lôn, lôn pike nyoe cangkôi. Meunyoe awak hana payah peugah droe lôn gampông lôn. Kadang-kadang na laén bahasa tu. Lôn cok awak aneuk nyan bak lôn cawoe kuah. Bak lôn cawoe kuah, lôn rasa kuah. Bak pluek teungeut lôn. Kuah bak ujong awak teungeut lôn. Hana lôn lakèe idin aneuk. Ilôn ipeuupah. Hana kulakèe idin nyan tagoe. Nyan keuh nyan aneuk meutuah sang dalam udép ku sigoe salah. Alah, hai mak meutuah meunyoe lagèe nyan mak, mak lajak laju peugah-peugah mak lakèe idin gèt aneuk meutuah. Keumudian ureueng inong nyang beukeuja deh. Saboh-saboh langkah aja. Watèe nyan lôn na Honda. Icangén dah. Rumoh jauh ni. Udah aja. Nyoe, neupreh, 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 awak. Payah ini meutuah bantu ka rumoh ureueng nyan. Bak pintoe rot geudong geumusu bie raya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Soe nyan? Lôn. Soe lôn? Lôn. Nyang keu soe? Lôn nyang magun bak droeneuh jameun. Watèe neupeukawen aneuk neuh jameun ka na neuundang lôn nyoe magun. Geukheun lé ureueng po rumoh, "Ka, ya, ya, ka teuingat lôn. Ya, tapi nyoe hana lôn peukawen lé aneuk miet, ka abéh meukawen mandum." Bah rencana lôn meukawen droe lôn sigoe teuk. Kan lôn preh tinggai mak lôn miet phon. Meunoe, kiban. Lôn jak keunoe kan, lôn jak peugah bak droe. Watèe lôn magun bak droe jameun teungoh lôn cawoe kuah, bak lôn rasa kuah. Teungeut lôn. Nyan keuh bak teungeut nyan na lôn lakèe idin. Rupanya han paih ibadat lôn, aneuk ku 40 thôn lagu hai pat meucawoe-cawoe ibadat gara-gara kuah bak ujong awak droe. Meunyoe meunan lôn jak keunoe lôn jak lakèe idin, neubri idin kuah nyang ka meurasa nyang bak ujong awak droe. Geukheun ureueng po rumoh payah bi oralin. Dak geukheun ureueng po rumoh. Geutanyong lé ureueng inong nyan keupeue neukhém. Geuseuôt lé ureueng po rumoh, alah, hai cupo. droeneuh na rasa kuah bak ujong aweuek ngon lakée idin. Ureueng laén aweuek-aweuek ipuwoe lé lakée idin. Ilôn watée kupeukawen aneuk watée nyan aweuek tujoh boh hana meuho, beulangong tanoh peuet boh hana meugisa. Alheuh nyan ayam peuet boh bocok seusulung kèe hana kutusoe ba. Droeneuh kuah bak ujong aweuek ngon lakée idin, nyak woe tadi. Ka neupeuidin, ka jameun kupeuidin nyoe nyan. Nyak woe ju neupeugah bak ureueng cok aweuek dipeuriksa lom. Keumudian gak woe gak peugah bak aneuk, "Aneuk, oh." Hai peuidin aneuk. Meunyoe meunan mak, lôn beudôh lôn jak lom lam guha. Beudôh jak tamong lom lam guha ibadat lom. Rupanya 4 malam. 4 malam ibadat beda ngon 40 thon. Nyan keuh barô nikmat ibadat, teurasa leuzat ibadat. Ibeudôh aneuk iwoe jak peugah bak mak, nyoe barô mangat mak ibadat. Beda ngon 40 thon nyang ka u likot. Rupanya 40 thon jih meukaleueng ngon ata hareuem nyan kaleueng. Nyan, geukheun lé mak ilôn pih lagèe nyan aneuk meutuwah. Nyan. Bak pajoh ata gob ata tu. Paki geutanyoe mi. Geutanyoe asai na khanduri gob, ilakoe geutanyoe agak apa nyan. Teungoh geucayeng leumo bak gob ureueng khauri, geukheun sidroe lam kawan, "Kakoh bèk ôk peugah mi." Lapan geuh nyan. Siblaih pha geutanyoe. Ipo rumoh, geubloe leumo, peuet boh pha, teutinggai peuet boh pha. Siblaih pha ka peugah-peugah mi awak nyan. Itanyoe inong lagèe abah nyan, cit tabangun bak gob, nyang po rumoh, cit ka lalè lam rumoh, teungoh ngon peulamin, teungoh ngon jamé, itanyoe lalè likot moh. Ka boh mingon ju saboh rantang, aneuk sini ka iwoe. Aneuk sini duek seumawé, that nyoe ban trok. Lhèe boh aneuk ni, ka boh ju saboh rantang, babôi jih maséh limong boh ka boh keunan. Si manok ka boh meulapan kreh. Si kaméng ka boh saboh rantang, beuh ayah sakét, ka 3 minggu, ai peujeuet sapeue. Ci hai meunyoe tabloe tacu pun hai. Watèe woe likeue pageue gob lom. Tilak rok meukeumah lom bak kawan. Idéh dengan ho nyan, kuak woe ye, ente ku gisa lom. Nah, ente ka gisa lom. Lancoe ata gob, alah, hai daun budok. Hai nyang lôn peugah nyoe kon ureueng inong, kon ureueng hinoe bèk salah. Ureueng langèt, ureueng langèt. Ureueng langèt, ureueng simpang lhèe, alhamdulillah, gèt-gèt mandum saban ngon ureueng langèt. Kak, ya, ni, meunyoe meunan peungaruh makanan hareuem. Ya, lagèe abah bunoe. Ladôm bak ta usaha, bak tapike haleue. Lagèe cerita ureueng puwoe eungkôt bunoe. Geupuwoe eungkôt di lakoe teuh haleue. Rupanya ka hana beutôi bak tapeusuci. Teuh tapajoh ka hareuem. Ya, nyang bak-bak lagèe nyan, Teungku. Rupanya bak tapajoh-pajoh hana beutôi. Rupanya peungaruh makanan hareuem, doa han geutueng lé Allah. Alheuh nyan até kreueh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe keuh nyoe tasambot datang bulan suci, yang pertama harta suci. Meunan. Hai. Bèk karu nyang beu teuk. Aju lari. Beu teuk. Jeuet kan? Yang kedua, tanyoe teuneuk jak u tanoh suci, lé harta beusuci, kon talakèe meu'ah ngon ureueng sampoe rumoh teuneuk jak kan? Lakèe meu'ah bak ureueng chik. Lakèe meu'ah bak gurèe, lakèe meu'ah ngon ureueng sampoe rumoh, neupeumeu'ah dosa lôn, nyoe lôn jak u tanoh suci, kadang maté-maté lôn idéh, bèk meusangkot-sangkot. Nyoe keuh tanyoe sambot puasa keuh nyan seubeuna jih. Sambot puasa lagèe nyan. Itanyoe biasa teuh uroe raya barô lakèe meu'ah, tanyoe kan? Watèe di uroe raya, neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat. Untông geuh nyan hana geutanyoe. Meusti geutanyoe lé ureueng nyan, buka puta dosa-dosa cit ka peugah ilèe. Meusti geutanyoe, nyoe neupeumeu'ah dosa lôn, geutanyoe puta dosa keu ngon lôn. Lôn kuteungak droe na awai kukheun droe na aneuk bajeueng, ék peumeu'ah. Jinoe yoh gohlom puasa, nyang gura watèe hana geupeumeu'ah peuhan geutueng untuk puasa, Tuhan paki ka sibuleuen ka teundeuk. Meunyoe meunan yoh gohlom puasa, nyang dosa ngon ureueng chik lakèe meu'ah bak ureueng hai mi. Dosa ngon ureueng chik, doa ureueng chik luar biasa. Nabi Musa, Teungku, ka jeuet peugah haba ngon Allah kan? Wa kallamallahu Musa taklima. Allah geupeugah haba ngon Nabi Musa, keudali ka, apa ka dirôn-rôn? Kalam. Dalil kalam. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah Taala geumeututoe ngon Nabi Musa. Bak saboh uroe Allah, Nabi Musa neukheun bak Allah. Meunyoe bahasa tanyoe kan, hai Nabi Musa kan manusia kan. Na sifeuet manusia bacut. Bahasa tanyoe sifeuet manusia nyoe keunan sombong kan. Tapi bak Nabi Musa nyoe hana meuhi sombong, tapi teudaeu nyoe tang-tang meuhi. Ka kontak. Satu. Meuhi lagèe sombong. Meunoe geukheun Nabi Musa, karena Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah, geukheun lé Nabi Musa. Ya Allah, puta Musa, lôn ya Allah jeuet lôn peugah haba ngon Droeneuh. Singoh ya Allah, na ureueng nyang duek di sampéng lôn lam syeuruga, nyang jeuet keu ngon lôn, soe ya Allah lam donya nyoe? Nyan kheun Nabi Musa. Nabi Musa jaminan, nah hai nabi-nabi kan jaminan syeuruga kan? Soe ya Allah nyang duek di sampéng lôn singoh nyang jeuet keu ngon lôn ya Allah lam syeuruga? Geujaweueb lé Allah Taala, Musa, ngon kah lam syeuruga, aneuk muda meukat sie lam pajak sie. Nyan nyang teukeujot Nabi Musa. Meusti nyoe basa geutanyoe meunyoe geujaweueb, ngon kah nyan pimpinan dayah, hana teukeujot Nabi Musa. Nyang ngon kah nyan aulia Allah, hana that teukeujot. Nyang ngon kah nyan ureueng rajin seumayang, hana that teukeujot. Tapi nyang teukeujot Nabi Musa, geujaweueb lé Allah, ngon kah nyan adalah sidroe aneuk miet muda tukang meukat sie. Geutanyong lé Nabi Musa, "Pat aneuk muda nyan ya Allah?" "Lam pajak sie." "Mantong udeb ya Allah?" "Mantong." "Pat ya Allah?" "Hai lam pajak sie." Meunyoe basa tanyoe pat ipantat, hina ipantat. Beudôh Nabi Musa meunyoe meunan keu geujak. Geujak Nabi Musa keudeh lam pajak sie. Geujak jingeuk lé Nabi Musa, toh aneuk muda nyang meukat sie. Rupanya bak geujingeuk-jingeuk bak sagoe ideh na aneuk muda sidroe tukang meukat sie teungku. Deungon meukat sie, teuingat Nabi Musa, Nabi Musa, nyoe pasti aneuk muda nyan. Sebab jih cok sidroe nyang muda. Laén cit ka tuha-tuha mandum. Rupanya geuduek Nabi Musa dari jauh geupantau aneuk muda nyan, geukalon peue buet aneuk muda nyan. Peue na meuratéb-meuratéb meunyoe basa tanyoe. Rupanya aneuk muda nyan na meuratéb. Biasa, meunyoe basa tanyoe yue-yue babah keudroe. Deungon yue-yue babah, fiu, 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 yue-yue babah keudroe, lagu-lagu keudroe. Meunyoe basa tanyoe kan, lagèe lagu lawét nyoe lah. Keunoe neujak ju nyoe. Manok na, iték na, kaméng na, tapi leumo tok tinggai. Nah, meunan. Keunoe neujak ju. Lagu-lagu keudroe. Geuh Nabi Musa, peue teuma keulebihan aneuk muda nyan, peue jeuet jih jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Nyan nyang pikiran. Rupanya ka meuhi jula bacut. Ijak aneuk muda nyan icok sikin rab, icayeng bak phai bacut. Icok siteungoh kilo basa tanyoe, bup lam raga nyang geulawa. Rupanya imeukat-meukat kabeh. Icok sie lam raga nyang siteungoh kilo bu, icok raga-raga iwoe. Iwoe ju aneuk muda nyan, iwoe. Geuseutôt lé Nabi Musa likot. Geuseutôt. Rumoh nyan basa tanyoe teungku bak sagoe blang tadi. Rumoh-rumoh jameun that, meunyoe tanyoe jih keu bak meuria rumoh kan. Memang meunyoe Arab dah peugah peuleupeuek kurma. Beudôh Nabi Musa geuseutôt aneuk muda nyan. Troh rumoh, blub ilop lam rumoh aneuk muda nyan. Khuam itôb pintoe. Nabi Musa geulum rot luwa. Geujak Nabi Musa meugiak lum teuk, geulum rot luwa lé Nabi Musa. Hai mi, na neutukon Nabi Musa geulum rot luwa? Nah, soe jeuet jaweueb? Soe nyang jeuet jaweueb? Pakon Nabi Musa geulum rot luwa? Soe nyang jeuet jaweueb, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Pajak ditanggung pemenang 2 juta. Nah, teupeugah meunan, Teungku, takot na ureueng ka deungoe cerita, plak geujaweueb, maté kèe tu. Ira peumutoh juru awak nyan, bèk teuka maté nyoe. Paléng kureueng reumih mantong, bèk taduek that. Ka? Pakon Nabi Musa geulum rot luwa? Karena beuneuteupeu Nabi Musa di kiban cara geulum rot dalam, nah? Geulum lé Nabi Musa putai peulaku aneuk muda nyan. Rupanya hai mi meutuwah aneuk muda nyan magun. Irah droe ngon gleh icok sie nyang siteungoh kilo, irah ju ngon gleh lujôk panyang cagun laju sie ka masak sie mandum icok sie jiboh lam pingan. Nyoe basa tanyoe iboh bubu lam pingan geukalon Nabi Musa putai lé leubeh aneuk muda nyan. Rupanya ibeudôh aneuk muda nyan. Ibeudôh aneuk muda nyan siap itulak pintoe kama. Bak ibuka pintoe kama, meunyoe basa tanyoe na keuleumbu dalam. Rab ibuka keuleumbu, ipangke ju mak, ipeuteubiet ju mak. Teukeujot Nabi Musa bak geupeuteubiet lam keuleumbu, geupike meuteumé tulak lam keuleumbu itu mak. That tuha kama. Icok mak ipeuduek lé aneuk muda nyan. Irah jaroe mak ngon gleh jirah mandum rupanya Teungku sab icok makanan nyan. Ipriek, ipriek sie Teungku iteuleung lam babah mak. Icok ibi ié keu mak. Rupanya geupike Nabi Musa, "Oh, nyan reuh Nyan ibadat jih hebat that, maka jih jeuet keu ngon lôn dalam syeuruga. Rupanya kon. Kon. Lé irah mak-mak icok ija ilap, mandum lé ilap mak-mak ideumpeu, mak ai keumeudoa ku. Geuleueng jaroe mak, puta geukheun lé mak ai, "Allahumma ja'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, neupeugét aneuk lôn nyoe ureueng nyang duek di sampéng Nabi Musa dalam syeuruga. Nyan keuh nyan nyang hayeue kan, buet aneuk bunoe hayeue, hayeue doa ureueng chik. Soe kheun amin? Malaikat ban tujoh lapéh langét. Amin. Nyan keuh jeuet jih jeuet keu ngon Nabi, meunyoe meunan doa ureueng chik geuamin lé malaikat. Nyan. Nyoe tanyoe jareueng that nyan bak ureueng chik nyan, tanggap that remeh, buet that jai ureueng nyang durhaka ngon ureueng chik nyang keuh jeuet han bahagia udép. Padum droe ureueng chik tanyoe mi? Ha? Ureueng chik geutanyoe limong. Nyang peurtama mak teuh nyang peulahé geutanyoe. Nyang keudua ayah teuh nyang tanggong geutanyoe. Nyang keulhèe mak tuan teuh nyang bri aneuk keu geutanyoe. Nyan mak teuh. Meusti ka lheueh tameukawen ngon aneuk geuh nyan ka lheueh, meusti teukeudi maté peurumoh jeuet meukawen ngon mak tuan. Bèk jak peugah meunoe mak tuan, hana lé lakoe ho mak. Ilôn pih hana peurumoh, ilôn pih hana lakoe, peugah dua, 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 dua. Hanjeuet. Hanjeuet, ha. Hanjeuet saboh kursi, laén-laén kursi, ha. Hanjeuet dua. Meunyoe meunan cit kalon, mak tuan teuh, nyan mak cit nyoe. Ayah tuan, nyan ayah. Padum ka? Peuet. Nyang beutôi ureueng chik teuh sa? Nyang bi ileumèe keu geutanyoe, nyang peuseulamat geutanyoe dalam apui nuraka, gurèe nyan ureueng chik. Durhaka ngon gurèe leubeh bahaya daripada durhaka ngon ureueng nyan. Cukôp jai. Cukôp jai ureueng beuet Lhok Nibong nyoe kan. Ilôn ka nyoe kan, trép-trép ikeue dayah Lhok Nibong, that trép-trép lôn ba moto na. Lalè lôn kalon balè luwa tu, lôn kira bak ngon, meunyoe cit ka kalè padum boh balè. Iji pih ka salah ikira. Ka tuwoe kutubuh hana kuduek lé. That jai balè, lôn kalon lam balè, peunoh-peunoh ureueng beuet. Oh, that jai. Nyang tang-tang meunyoe dum nan ureueng beuet di Lhok Nibong, meunyoe jeuet keu buet mandum nyang ipeugah pesantren di Aceh. Hana bak peugah. Saboh gampông mong-mong blah boh pesantren. Nyoe dum nan ureueng nyan. Tapi ternyata cit kalon watèe woe u gampông na nyang ka glah 12 ibu, ka abéh glah bak dayah sampai droe-droe payah iduek teurak hana lé glah. Iwoe u gampông meukeudungku imum duson hanjeuet pakai. Nyang abéh gura teuh ka tamat beuet iwoe u gampông keujuri main bola idong dong cit. Ha, kalon durhaka ngon gurèe. Kok biha tu. Maka doa cit, gaséh ma éh dapu, gaséh du óh rambat, gaséh ngon éh kubu, gaséh teungku troh akhirat. Gaséh ma éh dapu. Nyang keujeuet ma tanyoe kalon ata hana pajoh bu cukôp susah. Hana pajoh bu. Bèk tuha pajoh bu. Geupeugah cara beu ék tapajoh bu. Manyak teukan han ék bu, biak mita ubat beu ék bu. Nyan teukeujak bak dayah geudong bak pintoe, bak pintoe dayah keudeh geu aneuk geu. Ah! Ubat lom! Atai meurumpok aneuk bayi wa, aneuk geu, aneuk geu keunalah, ya Allah, tangku ni pajoh-pajoh bu. Uko pijun ka, apa joh na bu? Na ka dengar? Apa joh bu? Adak meudeh bèk nyan tapi ingat. Ka puasa tapi. Oh, jimat ka puasa. Itu nyang payah na susah payah kain tak breuh. Beujimat ka teumayang duha, beujimat ka teumayang tahajud. Na ka meudoa keu lôn aneuk meutuwah, ka meudoa keu ayah keu beumudah raseuki. Nyan, itu nyoe ka. Kok pijoh ni, jaroe ka bèk, oh, hana baca-baca bu. Padahai mai rumoh, geuteundeuk cit dia peureulèe diet. Ya kan? Ah, meunyoe meunan gaséh ma, oh da, gaséh du, oh rambat. Ayah dia kok cerah kan? Meunan ada biek dia, dia. Oh, kena jak? Jak sikula, ya. Péng sikula ka lheueh kajok. Minyeuk Honda na ka patok. Ikah na pakèk keuh? Péng jajan ka lheueh geujok. Nah, maka, rambat. Cru dah beurangkat. Habéh urusan nyan. Hana sapeue pih. Hana lé jak seumiké ho nyang kajak, kajak. Nyan meunan. Meunyoe meunan gaséh ma, éh dapu. Gaséh du, éh rambat. Gaséh ngon éh kubu. Awak simpang lhèe nyoe na nyang ngon that ngon lôn. Kok sayang ikeu lôn, kok galak ikeu lôn. Meunyoe maté lôn, ijak paleng-paleng, icok manyèt lôn, iba éh kubu. Nyoe kan? Igulam laju suap, igulam, teungku nyang teungoh igulam, iteumé cok HP, teungku HP kamera, Teungku Abdul Wahid. Pendakwah dai kondang telah meninggalkan kita semua. Ya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, suap iba bak kubu, itreun ju lam kubu, ipreh lôn siap, ipeutreun lam kubu. Meunan lôn treun lôn, cruh ibadah haji. Nyoe kan? Blak ibadah haji. Meusi lôn jeuet kupeugah haba, kukheun, "Han ka éh inoe teumalam." Kutai tu. Utai tu, nyoe nyan dipeugah. Nyan dipeugah, "Han ka éh inoe." Ni alit man, jak, jak, jak. Meunyoe meunan gaséh ngon teungku, gaséh teungku troh akhé. Nah, ni. Ka habéh iwoe gob mandum, hana hubungan lé tanyoe ngon manusia. Trok malaikat, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Nyan keuh barô, nyata gurée peugah. Barô, "Allahu Rabbi." Barô jeuet taseuôt "Allahu Rabbi", wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis, trok bak mutakallim. Ada seuôt "Allahu Rabbi". Meunyoe hana tabeuet teungku. Meunyoe hana tabeuet, ban geujak malaikat, "Man rabbuka?" Rot taseuôt, "Kamu nanya? Kamu bertanya-tanya?" Geupo lé malaikat alam keubia tu. Ya kan? Ha, meunyoe meunan cit ka, limong droe ureueng chik ka. Nyan, nyoe persiapan menyambut ngon ureueng chik bèk meudosa. Alèh nyan ngon ureueng sampéng rumoh. Ngon tetangga-tetangga beugöt, nyoe nyang jareueng bak tanyoe. Itanyoe biasa watèe uroe raya barô jak bak syedara, barô jak ureueng sampéng rumoh, barô jak lakèe, dak meudeh bak awai. Nyan adoe ngadu nyang paké-paké, nyang meudeundam-deundam. Lakèe-lakèe meu'ah. Pakon bu, biasa tanyoe meunoe, adoe ngadun karu masalah harta warisan. Ya kan? Iji masalah harta cit meunan bu. Reuloh ureueng gara-gara harta. Ikamoe bak dayah, neulakèe meu'ah. Nyang bak dayah. Barangkapeue taseumubuet jumôt teukeudi, gara-gara ibi péng lé peumeurintah, wék péng keu guru. Siap ibi jih sigoe, tuwoe geujok teungku, nyan teungku-teungku tinggai. Buet dayah-dayah man. Kamoe hék meuteumé hantom ibi péng. Jameun ureueng awai mu gak abéh na dayah-dayah. Hana ibi péng jameun. Ya kan? Cit tajak uroe nyoe, tajak tanyong bak Abi Jafar. Padum geubi péng lé Abu lôn nibong nyang seumeubeuet nyan sampai ka tuha geulan dayah. Nyang bi péng lé Abu. Hana sampai malém geuh. Rupanya dudoe geubalah Tuhan. Uroe nyoe bah hana ibi péng, pulom ka itateupeue dayah ibi péng hana ibi geutanyoe cit ka karu ujong. Gara-gara péng, putôh syedara, putôh sahabat gara-gara péng. Lôn peugah saboh ceurita teuk, ék neuh. Sidroe lôn peugah ék, nyang hék galom. Habéh ceurita nyoe tawoe. Nyoe bibi, nyoe habéh ceurita nyoe tawoe. Deuh, deuh. Nyoe deungoe lé. Aci nyoe ubeut nyoe peungaruh harta. Ha. Sidroe aneuk miet muda teungku ijak bak Nabi Musa. Ceurita Nabi Musa lom. Ijak aneuk muda nyan bak Nabi Musa, ikheun bak Nabi Musa. Nyoe bak tanyoe, "Assalamualaikum, Musa." "Waalaikumsalam." "Musa, nyoe pa. Neutem meungon ngon lôn, Musa." Aneuk muda nyan ipakat meungon ngon Nabi, geukheun Nabi Musa, "Lôn tem." Geutanyong Nabi Musa, "Ikah ka kapakat meungon ngon lôn? Ikah ka tem meungon ngon lôn?" "Hai Musa, lôn nyang pakat meungon ngon gata, peue han lôn tem?" "Ah, meunyoe kah ka katem meungon ngon lôn, lôn kutem meungon ngon kah," kheun Nabi Musa. "Syarat jih, ho nyang lôn jak, beukatem jak." "Jeuet, jeuet, Musa. Meunyoe meunan boyak tajak." "Ma ho tajak, Musa?" "Ho nyang lôn jak." Geubeudôh geucok aneuk muda nyan bak jaroe, geumat lé Nabi Musa meugeuba teuh. Watèe geuba aneuk muda nyan jak, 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 meunyoe basa tanyoe ka poh 11 uroe ka meuhideuk bacut. Watèe ka meuhideuk, Nabi Musa geukalon ureueng meukat ruti. Geubloe teuk ruti lhèe boh. Lhèe boh geubloe ruti lé Nabi Musa. Ruti Arab ka raya-raya bacut. Ha, boh putéh raya, ruti, ruti. Tanyoe kan ada keu ruti bantai kan? Ha, ya Arab pu bantai, bantai guling lom. Udah raya ruti. Geubloe ruti lhèe boh Nabi Musa. Geucok ruti meunyoe basa tanyoe geupasoe lam plastik, lam meunyoe basa tanyoe geutijik lé Nabi Musa. Rupanya bak jak-jak nyan trok bak binéh krueng, ié cukôp jeureunéh. Na bak kayèe sibak, duek di bak kayèe nyan, pakat duek, duek aneuk muda nyan. Geucok ruti nyan lé Nabi Musa, geukheun lé Nabi Musa, "Hai, nyoe pat ruti tapajoh lé kareuna deuk, nyan, nyoe pat ruti keu kah saboh, nyoe keu lôn saboh." Ruti padum boh geubloe? Lhèe. Geucok saboh teuk geupeuduek inan lé Nabi Musa, "Nyoe keu kah saboh, keu lôn saboh." Nyan. Lheueh geupajoh ruti-ruti nyan lé Nabi Musa, leubeh saboh na ruti. Rupanya beudôh Nabi Musa geutreun, "Hai lôn treun bak krueng lé, lé arah muka," kheun Nabi Musa. Geutreun Nabi Musa di arah muka bak binéh krueng, aneuk muda nyan mi pajoh ruti saboh teuk keunoe. Ruti kan lhèe boh. Jih ka neugeubi saboh. Meunan geuteungoh Nabi Musa geu-eu teuk ruti nyang saboh teuk nyan. Hana lé. Geutanyong lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Hai, uruti bunoe lhèe boh tabloe, lôn saboh, kah saboh, keu na leubeh saboh teuk. Nyoe, ho ka teuma ruti nyan?" Idong lé aneuk muda nyan, "Hom, hana kutuho." "Soe pajoh?" "Hana kutuho." "Nyang ruti saboh teuk bunoe, ho ka?" "Hana kutuho." "Man soe pajoh hana kutuho?" "Hana cit." "Bit hana kutuho?" "Bit." "Beutôi?" "Beutôi." "Hana kutuho cok ruti nyan?" "Hana." Ah, meunyoe hana, ka kheueh kheun Nabi Musa. Meunyoe meunan ho jak tajak lom. Jak teuk. Meurumpok teuk krueng, that luwah krueng bu. That luwah krueng. Bot hana, jalo tan, rakét han. Kheun Nabi Musa, tanyoe keuneuk jak blah radek. Nyoe jalo tan, bot han, rakét han. Ah, meunoe kheun Nabi Musa, ci pét mata. Pét mata, bèk buka-buka mata. Mat bak jaroe lôn. Geumat lé Nabi Musa bak jaroe jih, geuyue pét mata. Ipét mata. Geucok lé Nabi Musa, meugeubah ateueh ie teungku. Ateueh ie jak aju. Lam krueng nyan jak aju, cukôp luwah krueng. Keudeh blah radeh leupah. Meunan leupah blah radeh geukheun lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan. Ci bleuet mata, blah ibleuet. Ci paleng u likot, blah ipaleng. Ieu krueng kok luwah geujak. Ikheun lé aneuk muda nyan. Tanyoe ateueh ie tajak tanyoe Musa nyoe. Nyoe. Masya Allah, Subhanallah, Allahu Akbar. Hayeue that Allah Taala. Tanyoe nyang duek luwah krueng jeuet tajak ateueh ie Musa. Memang Allah sangat luar biasa. Allah sangat kuasa. Geutanyong lé Nabi Musa, "Ka patéh kah nyang ka peugah nyan?" "Kupatéh Musa. Luar biasa Allah Taala. Memang Allah Taala nyoe sangat kuasa." Geutanyong Nabi Musa, "Meunyoe kah ka patéh Allah Taala kuasa, ka patéh Allah Maha Segala-galanya, na saboh peurtanyaan cit ka jaweueb." Peue Musa, "Seubeunarnya ruti bunoe soe pajoh?" Idong lé aneuk muda, "Hana pajoh lôn Musa, icai ucong kèe hana pajoh." Cit ka ingat-ingat lé, "Adak kuingat pih kon lôn pajoh Musa, bit-bit lôn hana kucok." Hana kacok? Hana. Bit hana katuho? Bit. Ah, hana, hana buku. Buya. Beudôh Nabi Musa jak lom. Rupanya iplueng teuk lapoh saboh. Lapoh iplueng, hu, iplueng. Meunyoe basa dia putai, lapoh, pu peulandok, ah, pokoknya nyan, kijang. Ah, meunyoe basa lam kitab, kijang. Hu, iplueng kijang tu. Geuhôi Nabi Musa kijang. Kijang, mana ya? Ka kijang nampak salah. Putai peulandok gitu kan, ah, peulandok. Keunoe jak lé. Ijak peulandok nyang ukeue Nabi Musa. Geucok sikin lé Nabi Musa, geusie peulandok. Ukeue Nabi Musa itu. Lheueh geupeusie lé Nabi Musa, geucayeng lé Nabi Musa, geucok kulét, geucok tuleueng nyan, panggang, pajoh dan udai. Pok troe pajoh. Ah, lheueh pajoh. Geucok tuleueng-tuleueng nyan geutumpôk lé Nabi Musa. Geukheun lé Nabi Musa, "Wahai peulandok, deungon izin Allah udeb keulayi lagèe nyoe." Rupanya tuleueng ngon kulét nyan bruh, teungku jeuet lagèe that udeb lom inan. Hinan teudong, padahai ka lheueh pajoh bunoe. Nyoe tuleueng tinggai ngon kulét lagèe that udeb. Bleuah udeb, udeb dong. Teuhah babah aneuk muda nyan. Ikheun aneuk muda nyan, "Masya Allah. Subhanallah. Luar biasa Allah Taala Musa. Ata nyang ka lheueh tapajoh bisa udeb keulayi geupeugah lé Allah. Memang Allah Taala sangat kuasa, sangat luar biasa." Geutanyong lé Nabi Musa, "Ka patéh kah nyang ka peugah nyan?" "Kupatéh Musa, memang ka keunyataan ka deuh ikeue mata kiban han tapatéh." "Meunyoe ka patéh," kheun Nabi Musa, "na saboh peurtanyaan cit ka jaweueb." Jeuet Nabi Musa, "Ah, ruti bunoe soe pajoh?" Nabi Musa meuteungoh ruti. Itu lah aneuk muda nyan, "Kèe bucong kèe, aneuk pajoh Musa, kon kèe pajoh Musa, hana, itu Musa." Ipeungeut Nabi Musa. Ka, oh, bagus, bit, bit. Hana ka pajoh? Hana. Ah. Rupanya beudôh beurangkat lom. Watèe beurangkat lom, trok bak binéh bukét. Duek-duek bak binéh bukét. Geucok tanoh lé Nabi Musa, geurôn tanoh. Geurôn, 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 geurôn tanoh. Geupeusapat tanoh, geupeubulat tanoh. Ubé bola sipak raya. Tanoh ka bulat tanoh. Geukheun lé Nabi Musa bak tanoh nyan, "Wahai tanoh, deungon izin Allah jeuet keu méuh kah." Blah jeuet keu méuh. Méuh murni jeuet, ubé bola sipak. Ubé raya meukilat-kilat méuh. Geucok batèe lé Nabi Musa, geupèh ateueh méuh nyan. Buang! Teuplah lhèe. Lhèe teuplah, timang lhèe teuplah, lhèe boh bagian. Aja ureueng plah boh timon tewat. Sehingga geukheun lé Nabi Musa, "Nyoe cok keu kah saboh bagi, keu lôn saboh bagi." Cit leubeh saboh ba. Itanyong lé aneuk muda nyan, "Musa, jeuet tanyong bacut?" "Jeuet." "Nyan méuh nyan ka lhèe boh bagi, Musa, keu gata saboh bagi, keu lôn saboh bagi. Ka na leubeh saboh bagi. Nyang saboh bagi nyang leubeh nyan keu soe, Musa?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Nyang leubeh saboh bagi teuk nyoe keu ureueng nyang pajoh ruti nyang hana tatusoe nyan." Keu ureueng nyang pajoh ruti nyang hana tatu, itu ureueng muda nyan kèe pajoh muka. Geusoi Nabi Musa, kadang keu nyeuk. Cit ka ingat-ingat lé. Hana payah ingat, cit kèe pajoh, peue ingat lé. Bit, bit. Kheun Nabi Musa, meunyoe bit kah pajoh, cit ka meungaku bupah, ata-ata lôn kujok keu kah. Lôn pajoh Musa. Nyoe ata-ata lôn cok keu kah, tapi deungon syarat tanyoe hana ngon lé dua tu jeuet. Jeuet Musa, ata hana ngon jeuet. Ha, rupanya gara-gara harta putôh, putôh syedara. Cok ju kah keu Nabi Musa, mandum cok kah. Beudôh Nabi Musa beurangkat ju. Hana, nyan ngon Nabi Musa lagèe nyan. Keujih tanyoe trok ngon gurèe pih lagèe nyan. Nyoe bak pèng hana gurèe-gurèe ikèe. Gurèe-gurèe hana ikèe, na ikeu that jeulaih ikèe, kau kubu na pèng-pèng. Lagèe nyoe cok keudong khauri keuma. Rupanya agama kita gelit ma. Karu ureueng ka ngon bak pèng tu. Nyang gampông nyoe hana bi pèng, mana gurèe-gurèe, gurèe bi pèng keuchik-keuchik, lakèe tiek lam mon, nyang tu nyang masalah. Ka. Rupanya kan, beurangkat Nabi Musa, beurangkat tinggai aneuk muda nyan. Hana trép sijeuem meunyoe basa tanyoe meulikot Nabi Musa, trok ju peurampok lhèe droe. Lhèe droe trok peurampok, ineuk rampok aneuk muda nyan. Reuncana ineuk poh maté aneuk muda nyan. Rupanya iteupeue lé aneuk muda nyan, peurampok nyoe ineuk poh maté. Ikheun bak peurampok, "Hai peurampok, lôn bèk rampok. Méuh nyoe nyoe pat tabagi sama, peue bèk rampok lôn. Tabagi sama keudéh." Rupanya hana meukan lé peurampok nyan pih jeuet musyawarah, peurampok awai. Peurampok awai jeuet musyawarah, ngu, ban peugah meunan jeuet ju, ha, ka lagèe peurampok lawét nyoe, pèng-pèng nyan yatim, ha, icok ju meudum. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Hai, nyoe méuh nyoe tabagi sama. Cuma ka eu, uroe ka jula." Kheun aneuk muda nyan, "Sigohlom tabagi nyoe harta nyang kana nyoe kan, kajak bloe bu lé siat, bloe bu ngon si kaméng, tapajoh bu-bu untuk taseumiké." Itanyong lé peurampok nyan, "Soe bloe?" "Meunoe, awak kah keu lhèe keuh." "Kayue jak ngon keu sidroe siat keudéh u Lhok Nibong, yue bloe si kaméng, nyoe pat pèng, cok pèng 200 ka bloe bu peuet boh bungkôh. Awak kah lhèe lôn saboh peuet boh bungkôh, tapajoh bu. Eunteuk barô taseumiké." Ipike lé peurampok nyan, meunyoe sidroe ngon jak keudéh, dua tinggai ngon peurampok. Hai dua ka ék tareupah jih mantong hana meugalak. Ah, icok ju pèng ijok. Icok pèng ikheun bak ngon, "Jak bloe bu si kaméng keudéh u Lhok Nibong nyoe sabe." Iteubiet ju sidroe peurampok nyan, jak ju keudéh u Lhok Nibong. Meutinggai di luwa keukai lhèe nyan aneuk muda nyan meunoe. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Hai, nyoe cit ka kalon méuh nyoe lhèe boh bagi. Meunyoe tabagi peuet, ngon ka payah taphok ata tanyoe beugot sapo lom. Leubeh ubit lom. Meukiban, tabagi lhèe mantong. Nyang bloe bu jih bèk tabi. Meukiban cit nyang bloe bu jih ngon kamoe, meunyoe iwoe teuk, tapoh lhèe-lhèe teuk. Takeroyok, tapoh maté lhèe, ngat le bagian lhèe teuk." Ipike lé peurampok dua droe nyoe, nyoe cit nyan. Nyan, ka bèrèh. Rupanya peurampok nyang jak bloe bu, teuingat cit sira ijak. Meunyoe méuh nyan bagi peuet, ubé ôk meureumpok. Meunyoe sidroe teuh, ukôb jai. Meuseumiké teuh kiban cara awak nyan lhèe kupeuhabéh. Ibloe bu, ipiôh bak awak meukat racôn, meubloe racôn. Icok racôn, idawok ju lam bu. Ipuwoe ju. Ban ipuwoe bu siap, ipeuduek bu-bu, awak nyan ka siap bu. Meuipoh teuh peurampok nyang tukang bloe bu. Maté ipoh. Oh, lé ipoh maté, icok bu ipajoh. Mandum maté. Rupanya méuh tinggai. Gisa Nabi Isa geuhôi beuna ureueng mandum geukheun Nabi Isa. Nyoe keu cuntoh donya. Donya nyoe imeupoh-poh sabe keudroe. Imeupaké-paké sabe keudroe. Tapi donya nyoe dudoe ting. Nah, i ureueng ikhianat, ipike ngat teunang, i dapat jih hana teunang. Ipeumaté, ipike jih ka han maté, rupanya mandum maté. Donya mandum ting, ya, gara-gara harta putôh syedara. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, dalam rangka tasambot bulan suci Ramadan, tameugöt-göt, adoe ngon aduen, lakèe meu'ah mandum. Lakèe meu'ah bapak geuchik, geutanyoe murit lakèe meu'ah ngon gurèe, geutanyoe aneuk lakèe meu'ah ngon ureueng chik, geutanyoe peurumoh lakèe meu'ah ngon la, baru tasambot datang bulan suci Ramadan. Ira neumi ngaji.